Tsaevler ni aqmyanluf cantae-awr sheuqghae naeqlaf mae lawq. Haleluya. Tsawrmyanr meuq-eu gharduq, tsaqdawr gaqma cantae ma. Miqyaer sheuqghae lar-eu mae, arnavni shaqgar maqkhawf, sheuqghae lar cantae khawf, tiqjeq maqguv taq ma. Miqyaer-euq lafkhoer ir ma. Miqyaer sheuqghae lar-eu mae, arnavni shaqgar maqkhawf, gaq-eu jeq hawr yawmuiq jeq, ngar tiqzir cantae mae. Miqyaer nuikhanr shirni, ngar mr ma. Miqyaer ngaq-anr bosav nae, gaq-eu jeq bishir nya lar-eu mae. Ircuf jav ghaq sheuqghae lar-awr nae, saflar lavshuif naeqlar-eu mae. Sheuqghae gar ir ma. Miqyaer tsawrhaq tiqjeq maqnymr, aqyawf tsawrmyanr meuq-eu gharduq, shaqdawr gaqma cantae ma. Miqyaer sheuqghae lar-eu mae, arnavni shaqgar maqkhawf, sheuqghae lar cantae khawf, tiqjeq maqguv taq ma. Miqyaer lafkhoer ir ma. Miqyaer sheuqghae lar-eu mae, arnavni shaqgar maqkhawf, gaq-eu jeq hawr yawmuiq jeq, ngar tiqzir cantae mae. Miqyaer nuikhanr shirni, Miqyaer sheuqghae lar-eu mae, arnavni shaqgar maqkhawf, sheuqghae lar cantae khawf, tiqjeq maqguv taq ma. Miqyaer-euq lafkhoer ir ma. Miqyaer sheuqghae lar-eu mae, arnavni shaqgar maqkhawf, gaq-eu jeq hawr yawmuiq jeq, ngar tiqzir cantae mae. Miqyaer nuikhanr sherni, ngar mr ma. Haleluya! Miqyaer-or, guiqlanq huiqma haeq ngamaf daefzir lafkhoer sarjax zif-awr, Miqyaer-or, haeq aqjeq keuvle teuler khawfni nawr ngaq ha naeq-aer jawr mae laer noeqtmq-awr nae zifdan ni nawq-anr nyiq cuf taq-awr nae, maeqhu paw lekeuv nyani nawr jawr nae siq nae siq. Gaq-eu jeq hawr-eu yawmuiq jeq maqshir tiqshir ngamaf nae aqmyanluf cantae-awr, aqmyanluf ganrjan naeqlaf-eu guiqlanq huiqma Miqyaer-or, guiqlanq huiqma. Haeq iqnan ni ngaq ha maf nawq-eu yaerbof yaerdawr-eu oe-awr nae, par jawr tsafle gar-awq nawq lafkhoer anaeq ma. Maeqnaeq lar-eu saqlaq ma beu tiv maqaer, haeq Miqyaer-or, yawshuif sar nawr yawqnaeq jawr nae saeq naeq uqtaf, ya narhaq geuf-awr nae ya cawqgeuf ngaq ma daefzir khawfni guiqlanq pyeuf mae laer jan ma. Miqyaer-or, haeq yaerbof yaerdawq gar lavsuf saflar-eu jeq maqmuiq maqtsaq jeq dawq-eu Yeqsur tsawrmyanr maqnaeq taeq caev ma. Aryaq heu yaq dawqtawvluf khawf nawq lafkhoer par anaeq ma laer, Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe nae shar-eu ma. Aqmeq. Yaqnav-eu nuikar nya mae lawq, haeq gar nae nar, irkar nya mae lawq, guiqlanq huiqma de lawq. Ngamaf smr ghaq taef nya laer arciv cawqbaw cawqbaw biflar dav jeq khawfni ngeur ma lawq. Gar nar saqlaq ma beu tiv mae nae aryamq bifnaeq ma lawq, lafkhawf taef-awr nae hageuf kar-eu. Aqgeu ngae yamq laqkhaq caer-awq laer par tsaq-a heu, nar ngar paw laqkhaq caer-awq. Laqkhaq caer mir-a siq laq. Tivmorseq kiqtav tiqpov bibeuv lar laer lawq, dawqcar car daef mir-a laq. Maqcar daef-euq ngaq-anr saqlaq ma tiq ghaq bae noeqmawr nya-aer ma lawq. Saqlaq ma tiq ghaq aer-a lof ngaq-anr bae, aqyawf aer nya-eu dawqcar maqcar daef minav-aer, Miqyaer naeq-aer ya ghofjawr ler gar khanqlanr saef mir-a laer lawq. Teumirnae nawmaf aryamq heu taqbi-aer dzae le, heugar khar oe ngae tiqjawr irkanr maqya car taef-aer khawf ghaq mir-a laer yaerdawq khawf nymr ir-awr nae ngar khaqmae ghawrpav ghawrpav car ir-a laer heulof-aer geuf-awq va de. Aqsur dawqcar-eu bymr siqnya-eq. Yawqha navluf Sanqpaq Miqyaer bymr siqnya ma laq? Car nya ma laq-eu bymr. Awqshoe arjir zawr nae zawr byov jir-aq laq. Mq nae of ka le-a, of ka le-a lawq. Taqle siq, taqle siq. Miqyaer mirkhanq heugar deuq-a jeq baqdeuq maqngeur siq-a lawq, heugar deuq bae bibyan le laer. Nae tiqpov car haw shaer, aqsur-aq heu เพลง gaq haw-eq. Or, ghawqshaq gaqlar paq-aer nga-a lawq, dui paeq nmr. Heu bymr, hawrjeq lawr, awqshoe sharnoeq sharnoeq jawr ngae laer heu bymr gaq haw lawq maqsiq laer, Irsaqleqlav mirkhanq-anr ir ngae saqlor heu bymr car car aqkaqzaq deuq ba car ir aerkhawf ngeur. Nar dawqcar heu bymr yawnymr nga laer dawqtsuif yawmuiq nya laer durle nga. Ngar heu bymr car nar ngaqli car yuf nya-a lawq. Nawmaf taqyuf khav de, nawmaf ngaqli maqngeur de. Ok. Ardeuv car nya mae-awr. Aqlawq lawq-aer car naeq sher jeq-eu. Gardeuv bae lar-awq ghaq. Hawrjeq ngaq nar tersar aqyawfmaf lof gurmawf laer dui nya tov-awq ni, ngar car nar kurbyan bae tiqjeq paq ngeur lof-a. Ok. Teu nar beu maqdoe-a lawr lawq-eq. Car car nawq-iq nar. Car car laer deuq jeq car car. Aqlawq lawq laer jawr ma. Taqyuf khav de tov khawf. Sanqpaq Miqyaer gawrjawr-anr le ma. Miqyaer-anr uqduq tanq le ma. Tivmorseq ghaq doe doe lar jeq nga. Ok. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr maqpar lavga nya nga lawr. Car khav le-awq aqdawr. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr le ma. Miqyaer-anr uqduq tanq le ma. Aqdui Miqyaer garma cawni, Miqyaer aqdui sheuqghae lar taef. Miqyaer Zir-anr dawr ngae ghae-awr nae, Yeqlursaqlaeq mae Miqyaer dawqdov le taef. Tiqpov siq. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr le ma. Miqyaer-anr uqduq tanq le ma. Yawqghaq navluf Sanqpaq Sanqpaq Miqyaer gawrjawr le ma, Miqyaer-anr uqduq tanqle ma. Aqdui Miqyaer garma canni, Miqyaer aqdui sheuqghae lar taef. Miqyaer Ziron dawq ngae ghae-awr nae, Yeqlursaqlaeq nae Miqyaer dawqdov le taef-a. Tsarnya paq-aer mir-a laq? Tsarnya mir-a. Jeqhuq tiqpov gui ma nymr tiq ghaq nav nav-aer aqgeu jeq-a le heu laer maqgui maq jeq-a siq lawr. Jeqhuq gui ma. Tiqkawv lof-aer jeqhuq gui ma te nyiq smr. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawqjawq-anr le ma. Miqyaer-anr uqduq tanqler ma. Aqdui Miqyaer garma-anr canni, Miqyaer aqdui-anr sheuqghae laf taef-a. Miqyaer Ziron-anr dawq ngaeqghae-awr nae, Yeqlursaqlaeq-anr nae Miqyaer dawq dovle taef-a. Yawnymr mir-a lawq. Yawawq jeq mir-a lawq. Tiqpov par laejae lar maqsiq mae. Kirtar maqdae ni tiqpov car-eu, ok, arjeq aqbur deuv bi car ma jeq mirnae aernar yawq teq sar nav cav maqsiq-a lawq. Ok, danlar maqlor. Kirtar taq dae siq jer de. Ghanrcae yawf-a jer. Maqmawr lar nya laer yawf-ir geuf ma. Awq, haqmae jir haw laer laq. Aqcawq-aer yar ngaq haqmae yawkhav maqghawr pav nga jeq. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr le ma, Miqyaer-anr uqduq tanqle ma. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr le ma, Miqyaer-anr uqduq tanqle ma. Aqdui Miqyaer garma-anr canni, Miqyaer aqdui-anr sheuqghae lar taef. Miqyaer Ziron-anr dawq ngae ghae-awr nae, Yeqlursaqlaeq-anr nae Miqyaer dawqdov le taef. Geufnya mir-a lawq, yawcar mir-a laq. Ok, kirtar naeq-aer car dawq lar ma laq nar. Ok. Laqkhaq. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr le ma, Miqyaer-anr uqduq tanqle ma. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr le ma, Miqyaer-anr uqduq tanqle ma. Aqdui Miqyaer garma canni, Miqyaer aqdui-anr sheuqghae lar taef. Miqyaer Ziron-anr dawq ngae ghae-awr nae, Yeqlursaqlaeq nae Miqyaer dawqdov le taef. Tiqpov siq. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr le ma, Miqyaer-anr uqduq tanqle ma. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr le ma, Miqyaer-anr uqduq tanqle ma. Aqdui Miqyaer garma-anr canni, Miqyaer aqdui-anr sheuqghae lar taef. Miqyaer Ziron-anr dawq ngae ghae-awr nae, Yeqlursaqlaeq nae Miqyaer dawqdov le taef. Yeqlursaqlaeq nae Miqyaer dawqdov le taef. Ok, guiqlanq ma lawq. Heugar hmq tersar teu nar maqgaq maqlar gharduq arni beu-a laq-eu. Ok. Jeq mir-a laer aer maqlawr lawr. Dawqcar heu bymr yawmyaq-aer car nar-awq car nya sanqbof myavpyawq nar 268 nga lawr, car-eu pardmq lafkhoer ur mae de. Ngar jir zawr ma-aer yaler-eu tiqbymr pyeufle-a lawq. Ngaqli tiqnan narhaq nya laer heu peng car nya keuvlar mae-a lawq, ardov ghaq lawr. Nar dawqcar yawmyaq myaq laer khawf car nya de, tiqpov car haw ma laq. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr le ma, Miqyaer-anr uqduq tanqle ma. Yawqghaq navluf Sanqpaq Miqyaer gawrjawr le ma, Miqyaer-anr uqduq tanqle ma. Aqdui Miqyaer Dawqcar-eu bymr nawq-anr bae laqkhaq caer lar-eu arnan lafkhoer khawfni laqkhaq caer caer le da. Aerkhawfni nawr ghaq baq baq lar ngae nan khawfni nawq-anr ghaq bifnaeq laf-eu tiqbymr pyeuf nga lawr. Tiq ghaq taef-aer le aer nga laqheuq. Ma, heugar teu bae, ngar Sanqpaq Miqyaer gawqjawq-anr le ma, ngar tiq ghaq taef laer maqaer taq. Aerkhawf aqjeq laer taq, yawqghaq navluf cawqguq mawr nae le kar-eu laer lawr. Miqyaer-anr uqduq tanqler-eu tiq ghaq taef-aer maqngeur-eu. Aerkhawfni, yawqghaq navluf tiqkawv lof le ma nar aqjeq nga siq. Aqdui Miqyaer garma-anr can ni, tiq ghaq taef-aer can ngae hawr nyiq ghaq taef-aer can nar aqgeu ngae tiqkawv lof can. Aqgeu ngae ghaq-anr dzaeq nya, tiq ghaq taef-aer can ngae laf, nyiq ghaq-aer can ngae laf. Sanqbof sawf gar sharnoeq nar-awr, teughaq khawf maqdzeur nya laf, ngar khawf maqdzeur nya, tov maer nya tiqkawv nga laer laqkhaq par caer-a siq-a lawq. Khoerdzer dzaq-anr taef-aer maqngeur lawr. Aerkhawfni, aerma ghaq-anr lar dzaeq aqgeu ngae yamq nga nar, yawqha tiq ghaq taef-aer maqngeur, can cawq, aerma ir cawq lar cawq jawr ngae, ghaq-anr dzaeq mir-a lawr lawr. Miqyaer garma-anr can ngae-aq, yawqha tiq ghaq taef-aer ya can aryamq khawf jav. Aerkhawfni, tiqkawv lof-aer cawqgmr nae can ngeur nar, aqdui ghaq-anr dzaeq-a lawr. Nar jeq laer paer taq nga siq, Miqyaer zir of-anr dawq ngaeqghae-awr nae, aerma, Miqyaer guiqlanq bif nga. Aqyawf-euq jawrduq aqyawf nae tsaqtsov tsanr bae nar khoernar jeq nga. Miqyaer-euq dawq khoergar deuq nae dovle taef-a. Sanqpaq Yeqsur aerma, aqdui-euq gharduq aqyawf nuisar-eu dawq pyeuf-awr dawq khoer-aq, aerma, dawq taef-aer maqngeur, arghaq khawf pyeufnaeq laf-a lawr aqduimaf-anr bae. Teumirnae dawqcar heubymr jir ni mawrlar tiqjeq-aq, tiq ghaq taef-aer lar laer maqaer nga Miqyaer. Aerkhawfni nawq-eu dawqpae jawqlawr jawrlawr jawr-eu tsawrhaq deuq jir nae jir ni sheuq-eu nae lar laer heulof-aer aer nga. Nar, iqnan aqgeu jeq ya dzaw laer siqnya ma laf aqduimaf. Sheuqghae-eu pardmq boftir aqjeq keuv-ir-aq? Boftir aqjeq mae. Sanqbof myavpyawq 17 bae irkeuv-euq de. Haer dawqcar car-eu garkawv jir-aq laf nar-euq jir maeq heulof-aer jir maq-a lawq. Khaqnov par noeqdov-a nar par car taef-a lawr-eq. Pofmawr maqlof-aer sanqbof myavpyawq 17 aqjeq garkawv nga. Sheuqghae tsawrhaq aqcawq-anr cawqghoe-eu, nawr maqcawqghoe gar haeq ngaq nae le ma aernar aqsur ghaq lar jawr-a laq? Maqjawr-a. Teumirnae aqdui Kalizaq pyeuf-eu cawqgmq cawqghoe-eu heu aryaer huiq-a lawq. Aqsur ghaq yawqhar yawqha ngar aqcawq-anr mq cawqghoe nya nya le laer aer-eu tsawrhaq jawr ma laf baqdir sher. Tiq ghaq jawr taef-a lor. Ngar-awq tuvlur ghae gar dur mir-aer ma-a laer, tsawrhaq naeq-aer cawq-eu teughaq laqkhaq caer dzaeqdzaeq lar paq-aer ghae-eu jeq khawf pyeuf-awr nar jeq-a siq. Uqduq kawv lar dzaeqdzaeq-eu jeq khawf pyeuf-eu maqngeur nya laq? Tov khawf ni aqduimaf dzawgeuf lar kar-eu aqdui Kalizaq pyeuf-eu heu aqjeq mirnae cawqcawq taf-eu heu aryaer huiq nga laer-a lawq. Povmawr jir maqlor, sheuqghae-eu pardmq uqdzanq ur-eu hmq-a lawq. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq-anr cawqghoe-eu, aqcawq-anr cawq-eu taef-aer maqngeur de, cawqghoe-eu garkawv par ur nga siq-a lawq. Ke gar laf-or gui sher tiq nyiq smr. Sheuqghae-eu tsawrhaq aqcawq naeq-aer cawq ya cawqghoe nya-eu mae. Nar yaerbof ardeuv gardeuv gui ma tiq nyiq smr. Ngar nawmaf-anr mrmaeq naeq-euq lof-aer, nawmaf khawf mrni nawmaf bi dzawgeuf-eu laer ngar mrmaeq naeq-eu ma. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqcawq-anr cawqghoe ngae khoer-aq, maqlar mawf gar nawr lar-awq laer khanqlanr paf-awr nae gheu ir-aq laq? Maqngeur-a. Aerkhawf ni Sanqpaq Yeqsur aqyawf-euq daefzir damqnaeq lawrnaeq-awr nae, aqyawfmaf-anr ngaeqghae dan te nae, aqyawfmaf-euq yawmawf jeq saflar pawpav mawf-eu jeq-anr bae hawpir naeq-eu baqdanae aqyawfmaf cantae lar-euq mae lawr ngeur mae laq? Nar teumirnae Sanqpaq Yeqsur aqdui-anr mrmaeq mrmawr naeqlaf aqjox janr nae cawqghoe nya paq nga laer, saqlor yawqjawr navluf aer-eu yagaq mae lawr. Khar nae khav ghaq-eu maqngeur. Aerkhawf ni gaq-awr nae gaq ghaq-eu cawqghoe-awr nae aqyawfmaf-euq nuima za-euq lawr-a lawr-eq. Teumirnae iqnan naqli oeq laf byanlar dzeur-euq mirnae pardmq le ur ma-a lawq. Khar nmr garkawv aqjeq noeqduq-a nar khawf ni-a lawr lawr par ja geuf taef-a lawq. Ke naqba tiq gui ma, nawq-euq dawqpae tsawrhaq armyav ghaq jawr-eu la? Iqnan armyav ghaq jawr nga nawq-eu dawqpae? Tsawrhaq laer sawr-eu ngeur nar aqdui paeq armyav ghaq jawr-eu mya lawr, aryar ghaq nae-awq jawr-a lawq aqdui paeq za. Nar teumirnae aqjeq laer taq nga tiq nyiq smr, Sanqpaq Yeqsur lof-aer tsawrhaq-anr cawqghoe nya-eu tiq ghaq-iq maqjawr-a. Aqyawf khar ir gar tsawrhaq tiqjawq sanr-eu mae. Aqjeq mirnae nga laer aernar, Yeqsur ghawqshaq gaq-awr, aqyawfmaf mawf-eu jeq-anr nuinoeq nuima guiqlanq saflar shiqshaq jir paw toeqciv-awr ngaeqghae cawba naeq-eu mae. Tsawrhaqzaq-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq dawqpaeq duqpur mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq ma laer aerkhawf, cantae-eu tsawrhaq maqjawr nar, canni gha-eu taefmae. Teugar tiqpov par gui pov siq shaer tiq nyiq smr. Sheuqghae-eu tsawrhaq ma laer aerkhawf, cantae-eu tsawrhaq maqjawr nar, canni gha-eu taefmae. Nawr tsawrhaq-anr maqghoer maqcawq nya nar, tsawrhaq nawq-euq dawqpae maqsanr lar-a. Tsawrhaq maqsanr-eu tsawrhaq, aqdir sheuqghae-eu tsawrhaq maqpyeuf nya-a. Aqdir sheuqghae-eu tsawrhaq-aq, yawqha-anr maqngeur-eu aqcawq-anr dawqpaeq taq-awr, aqcawq bimuiq bipar lar-eu laer laejae-eu mirnae, tsawrhaq maqghoer-eu maqbaw, tsawrhaq maqsanr-eu maqbaw-a. Teumirnae iqnan heugar teubae nuirluf-eu deuq beu, armyav tsawrhaq ghawqmyani jawr nga lawr nawq-eu gardzer iqnan. Aerkhawf ni marmar dir irkanr-anr bae noeqkeuv, aqdui jawrduq jawrzar-anr noeqkeuv ngeur nar, nawq-eu dawqpae tiqkhaeq maqtaq ni, heugar gar zmq taq-euq nar beu sanr-eu laer aer mae lawr, arlawq-iq sanr aer nar aqjox janr gar aermawf-aq, yawmuiq-a laf yawdoer-a laf sanr-eu heudawq, yawmuiq dzerdzaq dovlar mae laf. Sanr-eu aerma armyan khawf ni nawq-anr povlar, aqgar jawrlar ler, aqjeq janrluf lar ler laer heulof-aer povlar-eu. Aqdui marmar ni aqsurghaq nawq-eu dawqpae yawteq yawqjawr narluf lawr, tiqjawr-eu lafkhoer nyiq ghaq smr ghaq aqjox janr nae-awq nawr jawrgar oe mae, nawr mq kur laf ler khawf aqsurghaq teulof ghae tsawrhaq jawr le. Tiq ghaq nyiq ghaq nar nuideuq lawr nae heumyav ghaq taef maqngeur mirnae jeq nga lawr. Armyav 10 ghaq oe-a nawr jawrgar. 10 ghaq. Ba tiq guv jawr nga lawr. 20 ghaq oe-aq. Laftav paw taqpar le laf, lafov paw yawkaq laf. Tiq ghaq-iq nawr jawrgar maqoe-eu lawr nae. Khoerjeq cawq ghoer-eu garkawv aernar nawmaf-anr taef-aer maqngeur, ngaq deuq sharnoeq mir-a. Ngar jawrgar lar-eu tsawrhaq jawr mae-a le. Arjeq lawr mawrdo lar-eu taef-aer maqngeur, maeqbawq sharlar-eu tsawrhaq jawr mae laf, heulof par ma hae. Lar larkeuv taef-aer maqngeur, nawq-anr bae yawteq tiqjaw-euq lafkhoer maeqbawq sharlar-eu tiq ghaq jawr mae laf. Tov lof-aer nar nawr cawq ghoer luf-eu mir-a. Teumirnae ngar beu cawq maqjawr nya, ngar jawr tiq ghaq maqoe mirnae ngar cawq maqjawr nya, ngar tiq ghaq maqsanr le, ngaq irkanr jawqjawr tiq ghaq maqcan le-a. Heulof taef-aer maqngeur. Aerkhawf ni nawq-anr mawr ngae, saqlaq saqlaqma ardov aryuif aqmuiq aqghoe-or, khoerjeq ngaq-anr bae heukawv tafle-awr nae cawba naeqlaf sher maqngeur nar, haeq nawr aqgeu jeq janr-ir laer ghae teu ngar khawf oe miq-a laer heulof aer-eu tsawrhaq jawr mae laf. Teulof-aer nar nawr tiq ghaq paq-anr bae cawq ghoer luf mir-a. Maqghoer gar aqjeq-aq, cawq maqcawq nya ngeur mae laf. Cawq laer maqsawr nya maqghoer gar nar, maqghoer lar-euq siq khoer aqgeu jeq jeq uqpyeuf lar-aq nar ghawqmya pov. Aqsurghaq cae-awr nae cae ghoer haw-iq. Caer cae laer taef-aer maqngeur, garkawv pyaer khoerjeq-eu jeq miqdzaq-anr nae dovle-euq mirnae lawr. Armyav ghaq heulof lavghoer haw-iq. Ghovshaw banq gardzaq garkawv jav cef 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 nae cef tsaq-euq jawr ma laf. Haeq laer naeq nya. Khoerngae ba ngaq jir guv laer mir-a le. Or, heughaq nae garkawv maqjav mawf nya, khoerghaq nae garkawv maqjav mawf nya laer lawr. Aerkhawf ni, cawq ghoer-eu teu-aq, nawr pyeuf-eu jeq-anr arcuiv maqjeq dmq-aer, aqyawf aqyawf pyeuf-eu jeq-anr arcuiv maqjeq dmq ngeur nar, aqdui maqcawq nya lar. Nar, cawq ghoer-aer ngae tiqjawr, nawq-eu daefzir-awq yapan mirnae maqawq maqngeur nya lar. Nawr ghaq byaev jeq-anr aqyawf hawmawr nga teu. Teumirnae, cawq ghoer aer-eu tiqjeq-aq, yabi siqdmq-a de. Siqdmq-awr nae yabi siqtav lar nga lawr-e. Teumirnae, cawq ghoer heu hmq maqjav-eu ngeur nar, aqdui baqmaf-aer gmlar-eu aer-eu yawshaq. Nar cawq ghoer heu uqsoe pyaer-awr cae gar uqkhof le ma. Maqmuiq-eu dzerdzaq-anr nae maqngeur lawr. Aerkhawf ni gardzaq garkawv jav ngae, nawr khawf ni nawr noeq-eu jeq aer peuq, ngar khawf ni ngar ngaeq-eu jeq aer peuq-awr nae, aqdui gaq tsaqlar khoernar, nawr aqdir aqmar cawqcawq-eu jeq ziflar. Aerkhawf ni tiqpov taef-aer khawf ni, Nawr aqyawf-anr bae coeqler deuqler gar guv-eu mirnae yangaeq paq-aer ghae-eu jeq-awq maqngaeq. Aqyawf khawf nawq-anr coeqlar deuqlar gar guv-eu mirnae maqngaeq ngeur nar, nawq-euq cawqcawq-eu dawqpaeq khoer-aq aqjeq-a, maqzif ni pyeuf-a. Jaqmyawf khoertav cawqdaq laf nar, armyavni tsovgor le khawf, arnyaf beugoer ma lawr gaq ma lawr aer-awq tiqnan gardzaq garkawv bidov-a sher. Yawduq bawni dmq laer tsawqka lef mae lawr, gaqpav gaqshaf jir mae. Teumirnae cawqghoer-eu garkawv heu maqjawr nya laer taqnoeq ma. Mar aernar, aqduimaf yawqha navluf jawr-aq jawr mae. Aerkhawf ni yawmuiq paq-anr maqhaw duq-euq paq. Aqjeq mirnae aernar, yawqnan navluf gardzaq garkawv jav banq gha suqsaq luf-eu mirnae, aqgeu ghaq cawqghoer luf nya jov-aer nya laer lawr. Nawmaf tiqdeuq nav mawrhaw maqlaq, yawqghaq navluf cawq nya gar nae, aerkhawf ni tiqghaq naeq-aer maqghoe-eu lawr. Tov jawr mae laq? Nawr tov lof ghae ma nar. Aqsur heulof รู้สึก haw-eq, ngar daef hawq-awr pyeuf-eu mirnae aer haw aer-eu ma heu. Ngar yaerdawq khawqnymr jawr-eu zaq pyeuf ngae lawr. Aqsur ghaq naeq-aer ngaeqcawq nya gar dur mya laer taq. Aerkhawf ni ngaq nuima naeq-aer gar tsaqlar-eu tiqghaq jawrgar mqdur nya le heu-aq laer heulof noeq-eu nawmaf tov lof ghae haw ma. Aqnymr khawf ghae mir-a laq? Marmar aernar, Kalizaq deuq yawqghaq navluf ngaq-anr cawq baw mawf mir-a, ngar jir nawq-eu cawq pyeuf mawf mir-a, nawr jir ngaq-euq cawq pyeuf naeqlaf-awq laer, nuima lafkhoer armanr duidui gar nae lafnyir pawpav maqjan dov peuq-a. Aqjeq mirnae nga aernar, nawr cawq mawf nar nawq-eu ศักดิ์ศรี lawr. Teugar deuq bae narlar gar dur-a le. Jeqhuq bi le ur aqsur aqli ur sar-eu jer aqcawq ngaq-anr bae maqngaeqcawq-a, ngar jeqhuq bi ngaeqcawq lar nae aqjeq laer-awq aerlar nga de teu, teulof maqngeur-a de. Aqdui aqjox ghae-eu cawq za mawf ngeur nar, aqdui khawf khoerlof ghae-eu cawq yapyeuf nga lawr. Teumirnae heugar deuq jawr-eu ngeur nar, heugar deuq oe-awr nae cawq yawghoer povmawr-awq jawr ma laq? Aqsur aq jawr le gar jawr ma laq? Saqlaq, nawnyaf, nawr aqgeu pu nae oe saqlaq-awq. Awq, khoerklar nae oe nar, saqlaq lawr nar, ghoe-anr pafpar-awr nae nar nawnyaf heu khof hawr nae yamawr-euq taef ma laq? Awq, Ghoe-anr pafpar-awr jawr hawr nae khoerklar bae jawr heugar deuq yaerdawq khawqnymr bae yaerbof dzaw le-awr nae cawq cawq ghoer lar-euq jeq nar, yawjeq majeq aqyawfnyaf garkawv aer-eu ngeur nar lawr. Ngar cawq laer aer, cawq ghoer ma laer aer peuq paq nga laq heu, maqaer peuq paq nga laq heu, aer paq nga laq maqaer paq nga laq laer nuima lafkhoer jir urlar de. Nar, aqjeq laer par noeq lar nga aernar, nawr-aq ngaeqdov dzeur ngaq teu teu-aq ngaq-euq cawq yawghoer ma laer ngaeqdov dzeur-eu ngeur nar, khoerghaq aqjeq laer aer law maqsiq laer nuima lafkhoer yawdzuq dzuq-eu lawr. Ngar aqyawf naeq-aer cawq pyeuf-eu khawfni, aqyawf ngaq naeq-aer cawq ma laer maqdur maqsiq lawr, maqaer peuq nga teu laer tov lof ghae lar mir-a laq nawmaf-anr? Awq, aqsur-aq saqlaq heughaq naeq-aer cawq mawf nya aqyawf-aer nya-eu ต้องมีส่วนเกิน lawr, ต้องมีส่วนต่าง lawr. Aerkhawf ngar mircawq aqyawf-aer aertsaev naeq-ir, ngar tiqbav maqdzaq cawq-eu de laer lawr. Khoergar cawq-awr khar bif-eu lof-aer bibif nar ghaq ma laer, heulof-aer aertsaev peuq lar nya. Nar aqsoeq nyiq kawv tiqkawv aer-eu nar, tiq ghaq tir ghaq dzer cae dzaq-eu dzerdzaq-anr nae cawqcawq aer tiqjeq lawr. Ngar soeq nae aernar mir-a khoerngae, saqlaq nymr pyav-iq le. Pyav nar kaqbeur aqyur nae aqyawf nymr par mqbaf zif mir aqyawf myavnuir gaq le. Arlawr uq laer sur mae ngaq-anr lawq. Daeq laer sur mae aqyawf-anr bishir-eu laer janrnya laer fawr-anr laer teuv mae. Aerkhawf ngar maqngaeq-a. Aerkhawf tiqnan keuvlar ngae, aqyawf sardar maqanr khawf lar, aqgeu jeq jav khawf bawqdzaq lar lar ngar jawrgar lar-eu mae. Teumirnae aqyawf dzaq-eu maqjav-eu khawf bifnaeq. Siqkhof-anr nae baezaq lawr. Siqkhof baezaq nar maqpaeq dzaq peuq khawf aqyawf lar nar bidzaq naeq laer lof janr janr jawr-eu ma. Aqyawf zaqmiqzaq jir maqbaw-a ngaq tser dzaeq-ir-a. Khoerngae nar ngaq-anr uqdui dui-a. Aqyawf-anr bi khavsaef-eu laer janr-eu nya laer lawr. Nar ngar aqyawf-anr maqcae khof-eu mir-a nymr siqlar ngae ngar jawrgar taef lar mae aqyawf miqzaq jir maqpar baw mir-a. Aqnymr-aq cawq ghoe lar ngaq lawr saqlaq. Cawq ghoe lar ma ngar keuvni aqyawf-anr ngaeq khar ghae nya jeq ghae naeq luf ma. Yawmuiq mir-a lafkhawf taev naeq kar-eu. Nar uqshoe aqsur-aq par jawr-a siq. Heugar deuq bae cawq cawq yawghoer povmawr-iq jeq haeq gar deuq jawr nga saq ma maeqshi gar deuq bae-a lawq. Cae dzaq baqdanae ghoe lar aer teu, aqjeq mirnae aernar, maqcae dzaq haw ngeur nar maqghoe lar siq aqdir aqma. Arciv-aq cae dzaq haw-aq, arnyaf ardzaeq maqcae ni nar, tiq ghaq nuinoeq taef-aer geufluf mirnae maqcae-a jeq khoer, nyiq ghaq nuinoeq geuf ma aernar tiqpov nav yapyaer taef-a lawq sar ma. Guiqlanq huiqma lawq, yawqghaq navluf-anr ngar jirtsuif nuikhof hawr oe siq aer lawq, ngar ngar dzaeq heugar Jarlif jawrle-eu laer noeqtsaev nae oe ngae, tiqpov khawf yawqyawq-anr nae bi hawmawr shir saq ma, baqdeuq aqsur ghaq ngaeq-a ler laer hawsaef mae-a lawq. Aqjox ya ir maqsiq laer siqnya tsawrhaq jir maqjawr-eu laer, aqjox janr nae ya ngaeq cawq ir maqsiq laer noeq nae oe ma lawq. Aerkhawf ni ngar noeqtmq tmq nar, ngaqbur nini ghoer jawr mirnae aer lawq, noeqtmq ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaqnyir pyeuf mirnae aer lawq, ngaqda uiqzaq mae lawq. Aerkhawf ni naqbav tiv Miqyaer guiqlanq-anr, Miqyaer-anr bae noeqtsov taq-aer oe ma. Naqbav nyiq nar aqbur nini ghoer aqjeq aerkhawf siqnya tsawrhaq jawr ma laer noeq nae oe ma. Aerkhawf cawq yawghoer jir maqjawr. Ngar oekeuv nar, tsawrmawq dawqdaq jav lof-aer lawq, iqtsuif kharjav maqdzar maqngeur-a laer tsawrhaq kharjawr-eu khawfni, tsawrhaq maqngeur nya laer aer-euq lof-aer, ngar oekeuv nar cawq jir-euq maqjawr, aqjox aqsur-aq nae aer-euq ghoer nae, tiqjeq tiqgar gheudzaq aqcawq-aq lawr, Jarlif jawr nae yaqkaq-aer nar jir ur kharngeur gar ir-aer, aqgar gar gheur gheur uvlar maqsiq aqjeq jeq gheudzaq jir lawr, ngaq-anr bo tiqjeq maqsiq nya, tiqgar irtsaq-aer ler maqsiq nya, mq-anr mqmir hawmir aer lawq. Aqkaq dawqdaq nar mq-anr mqmir hawmir tiqgar maqsiq nya. Aqbur nini-anr hawbawr gar teughaq jir mae pyawq ner-eu navmaqghaq mawr maqdan mirnae lawr. Nar khoer mirnae ur sharnoeq maqdov-a. Aerkhawf ni Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Heugar aryuif tiq ghaq tanqpuq le-a lawq. Guiqlanq huiqma, aqgar jawrle laer aerlar mae aer lawq. Nar ngar nar ma meuq-eu jawr nae oe ma laer aer ma. Aernaeq ma. Aerkhawf ni tiq ghaq maqsiq nya nya. Aqbur nini siqnya khawf ni, mae pyawq yawni-eu nav jir maqghaq mawr-a le laer aernaeq ma. Nawmaf teu aqjeq jeq aqgar gheudzaq ir-aer le laer nar, khoerpaw jav mae laer taer toeqmaeq-a le tiq ghaq lawr. Khoerpaw jav mae toeqmaeq nae-aq, maqsiq nya deuq ma meuq-eu lar nar, ngar jir lof toeqmaeq naeq nar tiqgar maqir nya nawmaf jir. Nuima tsuif nar jeq nya le dov nga lar lawq. Nawmaf jir tiqgar maqir nya nya aerkhawf ni tiq hmq nmr noeqtaq ma ngar. Heudeuq nawr tiqpov-aq bisiq le ma laer ngar jir aqcawq lof siqnya ma. Ngar jir tiqpov-aq nawmaf nawr laer, ngar jir tiqpov aqcawq lof ir nya lar ma laer, ngaq myavnuiv jir aqcawq khar ir gar tiqpov-aq hawtaq nya ma ngar jir laer. Aqbur nini maqdan-awq arnyir ngar nuima maqcawv cawq ghae bawlar ma nymr pov jawr-aq. Aqcawq khar can tiqkanr ir can nga heugar par jav nga le laer. Arluf Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma lawq, guiqlanq huiqma yawqghaq navluf. Guiqlanq ma lawq, lafkawr taev naeq kar-eu. Teugar ngaeq gar narhaq lar duipaq daqyan yawpaq-anr maqha naeq jeq nya le. Aqgar ir aqgar lar laer, orjeq aqkar dov gui gar par urler-a siq, daqyan ha-eu tsawrhaq yageuf nya laer lawr. Aqsur aqciv aermawf yasiq tiq ghaq siq, aqsur aq aer le, sarkir kamq yawmuiq zanr muiq mya, sharnoeq taq jeq le, aqsur aq maqmeuq-eu le laer le, ngar toeqnaeq nya jeq gawrdeuv jav mae laer lawq. Teumirnae, or laer aqkar nawbav of ir ka nar aernaeq de, aqsur aq nae maqya ngaeqcawq haw-eu aernar, haeq laer nae mawf nya. Heu aqduimaf yaerbof dzawle-eu taef maqngeur, dirdaq-aer cawqcawq le-eu jeq pyeuf-aer aqsur aqsiq nya-euq. Nawq-eu gardzer jawr-eu cawq teughaq, nawq-euq hawrli-anr bae narkhan paw nuir-eu teughaq, tiqnan keuvlar ngae nawr aqyawf naeq-aer Miqyaer-euq gar tiqkawv lof-aer tiqjeqpaq yamr taf-eu maqsiq lawr. Teumirnae, ngar heughaq naeq-aer lar-eu taef ma, heughaq siqnya nar aqma aernar, mirnuiv khof nae smr khof dzawgeuf laf khawf aqyawf tiq ghaq taef-aer cawqcawq jawr nar sharnoeq paq-aer nga nawr. Hawlawq heupov-aq cawq yawshuif tiq ghaq lavza nae of ir maqngeur nar sharnoeq paq-aer nya aqdui paq teu aqjeq poeq dzawlar-iq teu maqngeur lawr nmr irkanr jawr nae online hawhaw jawr-eu ghaq beu laer lar nga lawq. Aqsur-eu jawr le siq. Gar arpi tiq ghaq jawr-eu jeq. Or tiqjeq maqngar ba, ba irkanr hawluf-eu deuq jir yabi narhaq nga piq-awr tiqjeq maqngar. Arciv baf pae naeq-aq sher. Ngar khawf ni tiqjeq maqsiq nya lawr, tiq ghaq naeq-aer khawf maqsiq nya lawr ni-a. Siq-a siqnya ma lawr yawqghaq nav naeq-aer khawf ni-a. Heugar lar ngae lawr. Marmar ni-euq tsawrhaq tiq ghaq maqsiq nya aerkhawf ni, heugar larkeuv ngae dawq nuir nuir duq keuv maqsiq nya le nawr. Nar ngaq nyir-eu ghaq, ngaq nyir ma-eu ghaq lawr. Haeq tu nuir-awq lawr jeq-or, nawr maqsiq nya gar jeq mirnae nawr taef-aer ba nuir le-a. Aerkhawf ni ir ir lar lar canpov canpar par shaq le. Nar, aqyawf nae maeqnaeq laf-awr nae nanr nar, awr guiqlanq huiq laer Miqyaer tiq ghaq siqnya taef lar-euq mirnae lawr lawr. Nar, aqnyir-eu ghaq lawr, aqyawf naeq-aer nuir ngae, lar baebae ngae nan nae aqyawf naeq-aer nuir-euq lof-aer nar ngar, myavnuiv danr hawq ni mae baeq lawr. Aqlaf tsof hawq ni-aq lafdanq tiqjeq maqsiq nya. Aerkhawf ni aqyawf naeq-aer nanr nar lawr. Ngar maqsiq nya hawq ni-aq ardanq bae ngae nan nae-euq aqyawf panmaeq panmaeq-aer maeqnaeq laf-eu heu, Miqyaer guiqlanq huiq laer-aq, arnavni laqkhaq caer-eu ngeur nya. Guiqlanq huiqma deuq naeq-aer siqnya lar maqnga. Guiqlanq huiqma lawq. Guiqlanq huiqma, guiqlanq huiqma lafkhawr taev naeq kar-eu. Ngaeq-aer bi ja nar ngaeq-aer yaerdawq khawf nymr daq anq gar awq durler durler jov ghae maqsiq nya lawr heu-aq. Ma, heupov-aq yaerdawq khawf nymr taef-aer maqngeur, nawmaf ปี 2 ปี 3 deuq jir daq ga-eu jeq heu bafcaw paq-aer ghae-a lawq. Khoerjeq iqbax sharpyaeq ma mae-a lawq, jeqhuq ardanqbae jeq ghawqmya pov maqnoeq keuv nya lawq. Aqjeq nga aernar, dzawrle nar lawq, baqmaf purjeq-aer oe mirnae lawq. Nymr maqnoeq keuv jav nya heugar lar ur-awq ni aqgar yanuir-a, aqjox yajanr-a laer-awq ni, yawtiv navluf maqya aer keuv khawf jav mir-a. ปี 3 deuq nuima bi lavnar taq-euq mirnae ปี 1 deuq lar nya heu ngir, aqyawfmaf-awq ni ngaq ha nae shaq lor bi shaq-awq laer teulof jeq nga-a lawq. Teulof taq ghae naeq de. Aqdui paeq aqpar ma-a lawq, yawqha navluf-a lawq. Noeqpov noeqpar ma-a lawq. Aqkar nar lar or lof lof-aer ปี 3 deuq gar mr paq-aer nga-a lawq pov-aq. Aqjeq mirnae nar gardeuv jawr cawq gar mr cawq deuq jir maqlof le ya. Khoerpaw caev nar-euq paw maqmir, heupaw caev nar-euq paw maqmir laer iqbax sharpyaeq ma. ปี 1 deuq-aq ngeur beu lawr-eq. Par dmq mawf tsawrmyanr jeq laer kur-a laer, aqbav caqda-awq maqgui dov nya gar heu hmq pan laer aer beu aqgeu dmq la laer lawr. Khoerpaw ir-awr gardeuv jav mae aer-awq ni maqsiq nya beu. Teumirnae tsawrhaq yawshuif nga laer hawmawr-eu nar, daqyan ha naeqlaf de. Tiq ghaq tirghaq siqnya dzeur-eu deuq khawf ni narhaq pov nae tiqjeq maqngeur-a. Myavpyawq ya tsawq pav-ir nae tiqjeq maqngeur-a de. Khoerjeq lawr aqdui aqyawf-anr bae ya cawq ghoe maqsiq lawr. Haeq lawr aqpiq arnavni noeqmuiq saef nga hawr nae aryuif jir-eu hawtaq-awq nawmaf laer heulof-aer sharnoeq luf-eu gar nae, nymr-ar civ maqgar lar-eu jeq mir-a lawr. Saqlor jir tiqkawv ja naeqlaf ler ngamaf-anr bae, ngamaf jir yawqjawr navmaeq duidui luf mae de. Hawrjeq daqyan ha-eu garkawv hawr nae ngaq ha jir maqmr byan nya khawf jav mir-a. Zaq khawf ngeur ngaeq-eu tmr mrshar ngeur-eu jeq khawf ni toeqtoeq tavtav khawf ghae nya mir-a. Iqbax sharpyaeq ma hawr nae tiqjeq navnav maqya noeqkeuv-awr nae, ngaq ha khoerjeq janrnaeq ma heujeq janrnaeq ma laer maqya janrkeuv naeq khawf iqbax sharpyaeq ma aernaeq ma lawr. Aqjeq nga aernar tiq ghaq paq yaerbof dzawle laer oe aqjeq le yaerdawq khawf nymr bae lawr. Lar or nae can urlaf-awr nae saqlaq-anr can keuv laf ngae-awq aqyawf dawq tiqghaq-iq maqngaeq cawq naeq lar aqjeq le. Can doe can gha jir khawf ni, arjawrduq-eu tsanr aqjox ghae maqsiq nga laer, ghofler laer ghae le jeq khoerghaq lawr. Nar zaq tiq ghaq dawqcawq puq lar jeq, aqgar ir le laer สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ laer nya laer, khoergar deuq-anr nae noeqpov noeqpar-awr nae yaerbof dzaw lar-aer, haeq lawr aqduimaf maqcawq ghoer naeq mirnae cawq maqcawq naeq mirnae armyav ghaq can of maqsiq nya heu tov nar. Teumirnae, khoerjeq lawr heu nar tiq ghaq bae taef-aer maqngeur, ngaq ha jir ngeur ma de. Teumirnae aqdui yaerdawq khawf nymr bae yaerbof dzaw lar-eu heu, Miqyaer dawq uqduq irnmq teuhuiq ni dzaw puq-awr nae, cawq tiq ghaq maqtanq puq ni taq of ir laer heulof-aer aernaeq mawf nya. Cawq yawshuif povmawr yawoer deuq taef-aer nae maqngeur, yawoer-aq myawqganq yawpoeq lof-aer dur nga. Aerkhawf ni cawq yawshuif-aq, nawr saer yawshuif shuif-aer ghae povmawr-euq lof-aer dur-a. Aqdui myawqganq sanrlarni, navmaqtser cawqcawq taf heu sanrlarni tiqkawv lof-aer cawqcawq taf kar-eu laer kurcawq ma-ar lawq. Tov mae ardanq bae naeq-aer canir gha canir gha jawr-eu taef nya-ar lawq aqdui paeqzaq. Tiqdeuq nar canr ghof lef mir-a teumirnae-ar lawq. Sanqpaq Yeqsur lof-aer aqgeu ghaq mawf nga loq nga laer hawdov nae cawba kar-eu cawqcawq naeq kar-eu laer kurcawq ma-ar lawq. Oke, naqba nyiq gui ma tiq nyiq smr. Siqnya paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr taf-eu oeq jeq tir. Tsawrhaq-aq, Kalizaq armur kharjav-eu jeq-anr nae poeqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq-anr noeqmuiq noeqpoeq-eu lafkhoer mrtaf-awq. Nawmaf nuinoeq-eu lafkhoer tsawrhaq-anr bae artiv birnaeq haw ma laq? Maqyaef maryaef-aer khawf ngeur, lavyaef lavyaef-aer khawf ngeur, heughaq nar heujeq jav heujeq sanr mirnae, heulof-aer ghae-eu mirnae aqyawf-aq arcuiv gordzaeq artiv jawr, khoerghaq nar heulof-aer mirnae aqduimaf dawq ngaeq ngaeq cawq naeq ngae nae khawf lawr. Mrbeu haw ma laq? Heughaq nar arcuiv ngaeq muiq naeq, heughaq nar teu nar maqngaeq muiq naeq khawf-anr ngir laer heulof-aer janr haw ma lor. Teulof maqya ghae-a jeq Miqyaer dawq aqjeq laer aer nga nar, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali nae kakhof-eu mirnae, Yeqsur nawq-eu ngaq-eu gharduq shirdan-anr sanq-anr khoerghaq gharduq jir yawpoeq nga teu. Nar teumirnae aqdui ha aqgeu jeq mr maqkaq, arsaq saqlar ngae poeqdzaeq dzaeq-eu ghaq tsawrhaq yaerdawq khawf nymr bae heu aerluf ma lawr lawq. Ngeurmae, อาคารสถานที่ jawrduq jawrzar lavsav-eu tsov-eu heu-aq, aqyaer huiq mae. Aerkhawf ni heu lafkhoer aryaer huiqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq tsawrhaq nar haeq gar nawmaf dzawle-euq heu jir ni nawmaf poeqdui dui mae laer teumirnae, khar ghaenya lof-aer mrmyawq keuka maqaer, jawrduq jawrzar maqaer, nawmaf-anr bae nawmaf yawpoeq mae de laer heulof-aer janrnaeq mawf-eu mir-a. Khar ghaenya-eu lof-aer lawr. Nar teumirnae aqdui tsawrhaq-anr bae noeqpoeq kar-eu. Aqjeq mirnae nar tsawrhaq daef-eu saflar anr beu. Nar heu-aq peuq-ir cawv-ir nya-eu beu. Aerkhawf ni tsawrhaq heu-aq Miqyaer nae baepoeq-eu mirnae poeq la-a lawq. Zaq-anr ngaeqcawq-eu law khawf ni, aqdui-anr bae yaeqbawq-aer janrlar-eu tsawrhaq deuq-anr ngaeqcawq khawf ni aer ma. Hawr nae aqdui taf-aer artiv teq dzaeq-eu tsawrhaq-anr bae ngaeqcawq khawf ni yawzeu baw naeq-awq. Arlawq, hawkher ir ngae teumaf, ngar jir kur lawr tiqpov nav zaqdeuq gardzaq garkawv ngaeqcawq lar-eu nar, ya ir-euq ngeur nar lawr, khoerngae nan jir ir ga-iq le. Ir ga-awr nae kharngeur jeq ja ja jawr-euq mirnae lawr, irkeuv taf nar, สวัสดีค่ะ laer yawmuiq paq-aer tanq naeq ma de. Nar teumirnae, heu aqdui jir aqyawf ha-anr bae yawzeu baw ma de aer-eu ngeur nar, daeq-eu laer laeqhmq taq-eu khoer khawf ni, ga awv le-awr nae, สวัสดีค่ะ laer khof-aer, nawr uqduq tanq nar maqtanq khof lar-euq tsawrhaq jawr-aq ngeur mae laq. Teumirnae aqdui ha tsawrhaq-anr noeqpoeq mir-a laer nawr mrdov shardov laf ngeur nar, aqcawq khawf aqdui-anr bae noeqpoeq khof naeqlaf-a lawr. Teumirnae naqba tiq nar, Kalizaq-eu lafkhoer nae poeqdzaeq dzaeq-eu jeq-aq, tsawrhaqzaq-a lawr. Naqba nyiq guima tiq nyiq smr, sheuqghae-eu deuq geufmawf-eu tiqjeq-aq, tsawrhaq-euq yawbym yawnya mae. Aqsurghaq aqgeu dzerdzaq-anr mrnya sharnya nga laer zmq tsaq-awq. Smr, sheuqghae-eu tsawrhaq-aq, kharngeur-eu tsawrhaq-anr cawqcawq nya-eu mirnae, aqjox-aer ghae-eu tsawrhaq-anr khawf sheuqghae nya-eu mae. Oe, nawr kharngeur-eu ghaq-anr cawqcawq ghoer nya khawf, yawmuiq-aer maqsheuq ghae nya-eu tiq ghaq pyeuf-eu baw-mr. Aerkhawf, nawr kharngeur-eu ghaq-anr maqcawq ghoer nya nar, yawmuiq-aer sheuqghae nya-eu tsawrhaq tiqjeq ghae nae-iq maqpyeuf nya. Nyiq smr oeq guilaf-euq teu, tsawrhaq-euq yawbym yawnya aqsurghaq aqgar jawrnmr tsaqler nga, aqgeu jeq mrnya nga laer hawdov nya-euq ngeur nar, aqyawf ha aqgeu tu bijawr aqjeq bimr nmr tsaq nga laer awqdzaeq nga teu guiqlanq khawf pyeuf dzaeq. Aqyawf ha khawfni yawpoeq mir-a, ngar mr-eu ngar ur-eu lafsawq heu khawfni guiqlanq pyeuf nya nga laer mawrlar nga lawr lawr. Nar, nawmaf haeq laer ghae haw maqlaq? Teughaq naeq-aer bimr nar, mrma. Aerkhawfni khoerghaq naeq-aer bimr nar nmr, maqmr nga laer aer haw maqlaq? Maqaer haw-a laq? Maqaer haw khawf nuinoeq lafkhoer noeq haw ma nae. Ur, teughaq naeq-aer yamr nar nmr shir khawf shir ma nga laer saf bawdov bawdov-anr ngaeq-eu lawq. Aqjox ghae maqsiq le teu arlawq, nawmaf สังเกต haw maqlaq? Miqyaer lawr, jawrduq jawrzar sanqbof dzawrnymr maqaer, gar mr duq maqaer, Kalizaq armur maqaer, tiqghaq khoer yawqjawr navluf nawq myavnuiv tsawvlar-eu tiqghaq laq nyiq ghaq laq laer khawfni laeqhmq taq nya. Tov lof mawr haw ma nawmaf. Teughaq aqjeq mirnae tov lof ghae-a laer, tov lof ngaeq-a laer, tov lof tmr-a laer laer heulof-aer nawq-anr tsawvlar-eu tsawrhaq jawr mae laq? Miqyaer-or, ngar yawqghaq yawq naeq-aer mrtaf ma, tov-awq teughaq naeq-aer nmr maqmr taf de laer heulof-aer, aqsur-aq Miqyaer pyeuf-eu jeq nya teu. Arzaq-anr ngae aqdui ha yawqha nuima tsaq-eu jeq tsergeuf-eu lawr. Teumirnae ngar sanqbof dzaw ngae-awq teulof-aer mae, มหาวิทยาลัย dzaw ngae khawf lawr. Teughaq janr nar ngaq mae myavnuiv aqjeq janr tsawvlar saef gar dur maqsiq, teughaq nae janr nar, laer heulof taef-aer manr davlaf paq-aer lawr. Tov khawfni aqdui-aq, aqjox ghae-eu tsawrhaq-anr khawfni ya cawq nya-awr nae aqyawfmaf-anr ya sheuqghae nya nga. Yawqha-anr yaler mirnae taef-aer maqngeur. Maqngeur lawr nar, gar yawhuiq mr ngae tiqjawr, aqdui yaler-eu tsawrhaq taef-aer mr-eu ngeur nar, maqmr huiq maqmr pyeuf nya. Aerkhawfni, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr tsawrhaq yawpoeq mae laer siqnya-awr nae, aqyawf ha naeq-aer aqjox janr nae gawf ler gmler tsaq nya nga. Aqgeu jeq garkawv ga tsaq nya nga, aqgeu jeq garkawv maqngeur nga laer heulof-aer tser mr nae tiqkawv lof-aer yamr taf-a lawq. Nar jeq laer paraer taq ngaq siq. Haeqgar awqsoe oeq bae gui ngae tiqjawr aqdui lawr, cawq ghoer nya-awr nae yawmuiq-aer teunav nav-aer maqsheuqghae nya khoer-aq, taqtawq siq jer. Aerkhawfni, aqdui arnavni sheuqghae nya-eu shaevdzeuf ur-eu lawr khawfni, tiqghaq-iq naeq-aer maqcawq, tiqghaq-iq naeq-aer maqghoe ler-euq ngeur nar, haeq-eu hmq-aq khanqlanr lar paq-aer ghae nga laer mawrlar-eu tiqjeq pyeuf nga lawr. Aqkar nawr aqgar dawqbae gui-ir le nuima muiq-eu Saqmaqliv-anr dzawgeuf-awq. Nar, gar Lurkaf sanqbof deuvma 10 deuvzaq 30 nae 37-anr keuvni pan kar-euq arlawq. Lurkaf sanqbof deuvma 10 deuvzaq 30-anr nae 37 arlawq. Lurkaf 10, 30-anr nae 37. Ngar nawmaf-anr video bihaw laer dur-eq le tov-awq ni aryamq jir ler mirnae maqpar bihaw ma arlawq. Aqgeujeq garkawv gha nar heu garkawv mae, เวอร์ชันใหม่ lawr lawr. 10, 30 nae 37. Lurkaf 10, 30-anr nae 37. Garkawv-eu kawv khawfni aqduimaf gaqhaw dzeur taq-euq mae lawr lawr. Mawr dzeur maqlor. Sanqbof myavpyawq armyav nga. 208 laer. Tiq, 208 jeq arlawq, yawshawr yaerbof lafkhoer. Ok, 30 nae 37 tiqkawv lof gui kar-eu, tiq nyiq smr. Khoerngae, Yeqsur heulof-aer aerkhof naeq-eu mae. Tsawrhaq tiq ghaq Yeqlursaqlaeq-anr nae Yeqlirkor-anr irluf ngae, tanrjoe nae bidae-euq mae. Aqyawfmaf aqyawf-euq maeqtsoeq nyaeflaev jir naeq-awr, aqyawf-anr lavnar-awr, maqshir maqdaef-aer byaerdzae yaf-awr can-euq mae. Khoernar, pirma tiq ghaq garma khoerkanr irba tsaq-awr, tsawrhaq khoerghaq-anr yamawr ngae, garjaw jaw-awr irdzeur ghae-euq mae. Khoerlof-aer durni, Leqbir tsawrhaq tiq ghaq khawf, khoergar irkeuv ngae, lepae-awr haw-euq nar, garjaw jaw-awr irdzeur ghae-euq mae. Aerkhawf, Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq garma khoerkanr-anr canluf ngae, tsawrhaq khoerghaq gaq-eu gar irkeuv-awr, aqyawf-anr yamawr ngae, aqyawf-anr ghawqshaq gaqdui dui-eu mae. Khoermirnae, aqyawf gaq-eu gar ir-awr, markhaeq-anr aqgaf dzaruir hawr-eu tsir laeqnaeq-awr, saqpar nae lanrcuf naeq-euq mae. Khoernar, aqyawf-euq jeqzaq-euq khoertav bafdziq-awr, daqyan yafduq-anr sheuqghae-awr nae, aqyawf-anr bosav naeq-euq mae. Nishawq ngae nan aqyawf dov-ir ngae, yawsanr ghaq-anr pyur 200 yurdov naeq-awr aer-eu, Aqyawf-anr bosav naeq-awq. Heumyav maqtser zmq dzaeq-euq nar, ngar par ghoflar ngae, nawq-anr tsoeqnaeq ma. Nawr sharnoeq ngae, tsawrhaq heu smr ghaq-euq lafkhoer nae tanrjoe nae bidae-euq khoerghaq-euq dawqpae jawr-eu laer aernya-eu tsawrhaq aqgeu ghaq nya. Aqyawf aer-eu, Aqyawf-anr ghawqshaq gaqnaeq-euq khoerghaq mir-a. Khoerngae, Yeqsur aer-eu, Nawr khawf ir-awr khoerlof-aer mr-ir-awq. Garkawv heukawv yawqghaq navluf siqnya mae arlawq nar, heu aqsur sur ghaq mawrlar la laer aer ngeur nar, pardmq bae par-awq khof le maqsiq. Yeqsur laer guilar ma, tiq nyiq smr. Yeqsur aqdui tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler-eu jeq-aq, zanr jav-eu lof-aer mr-eu navmaqtser huiqdzaeq mae laer maeqnaeq laf-euq mae. Yawqha tsawrhaq-anr taef-aer maqngeur-eu, aqcawq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer cawqcawq-eu garkawv aqdui dzawgeuf ni gharduq, Yeqsur nuima muiq-eu Saqmaqliv tsawrhaq tiq ghaq tanrjoe nae bidae-euq Yurdav tsawrhaq tiq ghaq-anr cawba-euq garkawv yawjeq majeq dawq nae maeqnaeq laf-euq mae. Teugar teu bae haw ngeur nar garkawv nar beu. Yurdav tsawrhaq myav lawr, aqyawf tiqgar paw ir gar tanrjoe tsawqdov le-awr, dae-awr, maeqtsoeq ghawqnyaef laev-awr, diqnar diqgawr maqshir maqdaef-aer bi gaq-aer myav lawr. Nar, ardanqbae ghaq aqsur-aq can tsaev lef-a laer. Pirma khoerghaq jeq janr-aq nar, garjawr jawr. Pirma ngeur nar, marmar-ir nar, pirma aqyawf artiv yawgor khawf ngeur. Tsawrhaq-anr bae ghawqshaq gaqnaeq paq-aer ghae, Miqyaer-euq ghaqzaq ghaqkhaer khawf par pyeuf-eu maqnga laq. Aerkhawf ni shaq-eu heu mawrnya laer aqjeq-aq, garjawr jawr-eu Yurdav tsawrhaq par ngeur-a siq de. Nar nyiq ghaq tiq ghaq aqsur-aq oe-aq jeq. Leqbir tsawrhaq khoerghaq oe ngae aqjeq par janr-aq siq. Khoerghaq khawfni garjawr jawr, Leqbir tsawrhaq khawfni. Aerma aqyawf-euq arjeuq arca aqyawf-euq tsawrhaq pyeuf-eu Yurdav tsawrhaq heu aerma. Aerkhawfni khoerghaq khawfni maqcawba naeq-eu nar aqsur-aq par oe-aq siq. Saqmaqliv tsawrhaq, Saqmaqliv tsawrhaq hawr nae khoerngae yamq-anr Yurdav tsawrhaq heu tiqkawv lof-aer maqkeuq le nga, aqduimaf yagaq haw-euq paq. Aqjeq mirnae nga aernar, Yurdav tsawrhaq-aer siq, Saqmaqliv tsawrhaq nar, ลูกครึ่ง lof khawf pyeuf nga. Irsaqleqlav tsawrhaq, Yurdav tsawrhaq, aqma aqda nyiq ghaq luf, aqkaq hawr nae aqkaq sheuqdanq dzaq-eu maqngeur, aqkaq hawr nae yawqjeq yawq-aer sheuqdanq dzaq-eu lof-aer heulof-aer durler-iq nga lawr. Nar teumirnae aqyawfmaf maqshawr-a maqbyan laer heulof-aer sawr taq-euq nga. Teumirnae irtaf lartaf-eu khawfni maqjav, jeqgaf jeqka mrtaf-eu khawfni maqjav, heunavni byae nga. Tov khawfni, haeqsher, aqjeq nga laer par sharnoeq-eu ngeur nar, Yurdav tsawrhaq Saqmaqliv-anr bae teunavni byae-eu lawr khawfni, Yurdav tsawrhaq bi diq nar bi diq gawr ga-eu gar cawba-euq aqsur-aq nga. Saqmaqliv tsawrhaq, narhaq teumirnae dawqpae jawr-eu tsawrhaq laer aqsur-anr bae aer-aq, Miqyaer-euq Sanqpaq Yeqsur aernaeq mae lawr. Nawr Miqyaer-anr bae nawq-euq nuima dawqtawvluf ghaq dawqtawvluf nae gaq-awq, nawq-euq nuinoeq dawqtawvluf nae gaq-awq hawr nae, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr gaq-awq. Aqjeq mirnae aernar, yaerdan dawq hawr-eu Miqyaer-euq zanrdawq dawqtawvluf heu-aq, yawluiv luiv-aer aernar teulof-aer taef mae laer aernaeq nga. Nar beu dawqpae jawr-eu tsawrhaq laer aqsurghaq aernar, heulof-aer gar aermawf-eu ma. Aqsurghaq mawflar shaqlar nymrlar-eu ngeur nar, khoerghaq-anr cawba naeq-awq laer. Aqdui tsawrhaq-anr gaq-eu tsawrhaq ma laer aer-eu lawr khawfni, dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr bae maqgaq nya nar, garmanr kaq gar jawr-eu tsawrhaq-anr gaq ma aernaeq-aq, jaqmyawf arcuiv cuiv ur paq-a lawq, arcuiv taef laf laf-awr myav ur-a laf. Aqjeq mirnae aernar, dawqpae jawr-eu tsawrhaq tanqcef lar dzaeq, aerma gardzaq garkawv khawf yajav dzaeq-eu mirnae, aqyawfmaf-anr maqgaq nya-euq ngeur nar, garmanr kaq gar gaq-eu teu-aq arnavni awq maqsiq. Aqduimaf haeq laer ghae mq nga laf, or, khoerghaq jawr lawnmr heulof muiq beu, khoerghaq jawr ngae-aq heulof muiq-eu beu. Aqyawf ha yawmuiq-anr maqbi noeqmawr aer maqngeur. Aerkhawfni maqjawr-eu tsawrhaq-anr bae noeqpoeq saefle-awr nae, jawr-eu tsawrhaq-anr maqnoeqpoeq-eu nar jir ni ghawqshar shaq-aer ghae la de. Yawjeq majeq Kalizaq armur bae heulof pyeuflar nya haw law maqsiq. Saqlaq dzeurlaf-euq saqlaq ghaq beu yawmuiq-aer sheuqghae nya, yawmuiq-aer daefmaeq daefmawr naeq nga lawr. Saqlaq heughaq, aqnymr jawr saqlaq heughaq yawbae saqlaq lof maqdur ler nga le. Heulof lof ghae nga laer heulof-aer dawq uqdov haw-eu maqlaq. Aqdui noeqpov noeqpar kar-eu. Saqlaq heughaq jawr-eu khawfni yawmuiq aqjeq ur nga. Aqyawf lavsav-eu jeq khawf jav-eu gar nae aerkhawfni, aqyawf jir ni aqdui-anr bae shaqlar ngae, taeqlar ngae, aqjeq ngae cawba naeqlaf luf maqnga lor laer. Teumirnae heupov-aq lawr, nuinoeq par kar-eu. Aqdui cawqghoer-eu aer ngae tiqjawr, garmanr kaq-eu tsawrhaq-anr taef-aer maqngeur ni, dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr nae danqbae-awr nae cawqghoer ma lawr. Heupov-aq garkawv-anr hawlar ma, aqjeq jeq dzawgeuf paq-aer nga laer. Nawr tsawrhaq heumyav ghaq-anr nae yawqhar yawqha hawngae, aqgeu ghaq-anr dur-eu nga laer mawrlar-eu nya. Gui-awr nae tser mr haw ma arlawq. Maqbi aerkhof de arlawq, nymr tanrjoe taef-aer jawr law maqsiq lawr arlawq. Maqngeur-a, maqngeur-a, tanrjoe lawnmr heugar deuq maqoe-a laer siqnya ma arlawq. Yawduq bawni yawqghaq navluf, Miqyaer-euq pirma, Miqyaer pirma-awq maqmuiq-a arlawq, gar hmq-anr nar arlawq. Muiq-eu Saqmaqliv pyeuf mae laer siqnya ma arlawq, cawba luf mir-a laer. Aerkhawfni awqsoe-aq, ngamaf meuq-eu bae bi lar law teudeuq laer aer mir-a lawr lawq. Teumirnae aqdui tanrjoe dae naeq nya teu, aqdui tsanq-anr oe ngae tiqjawr shawr jur ni bijawr nya-a lawq. Naqba tiq jeq uqgui ma, tanrjoe tiq nyiq smr. Mawrle-euq tsawrhaq khoerghaq-anr Lavdzaq yurdzaq duq nga laer haw-eu mae. Tanrjoe nuima piluf-eu tsawrhaq-aq, yawqha-anr muiqlarni, aqsurghaq-anr aqjeq aqjov-aer myawf-awr shuir-awr, khaeqdzaq khavdzaq nya-eu jeq nga laer haw-eu mae. Heu-aq, pyurshuir dae-ir gar taef-aer maqngeur-eu lawr. Aerkhawfni, aqyawf-anr bae aqjeq muiq nga laer maqpar hawnaeq ni, ngaq-euq garma kanr bae muiq-eu ngeur nar, heulof geuf ma, heulof-aer janr ma, ngaq-anr teunav nav maqcoeq maqdeuq lar, aqyawf deuq ler khawf-a ngir laer, ghawqmya pov aqdui nuinoeq heulof-aer ur nya nga. Teulof-aer ghae ngeur nar, aqdui tsawrhaq-anr bae maqcawq ghoer nya. Aqcawq aqdui-anr bae guv ir-eu beu, tanrjoe-eu shaevdzeuf heu ur-euq ngeur nar lawr lawr. Teumirnae aqduimaf aqgeu dzerdzaq-anr nae aqdui maqlawr naeq peuq nya. Aqcawq-anr bae bif-awq, nawr heulof janr-awq aer gar nae, aerkhawfni aqdui lawr nae maqbif peuq maqjanr peuq maqngeur nar, pardoer dzaeq-a jeq nga nar, ngaq-anr bae aqjeq muiq nar, nawr khoerjeq bi janr nar ghaq-euq, nawr khoerjeq gharduq jawr-eu taef mae laer heulof-aer noeq ler nar, yawqha-anr bae ghawqshar shaq-aer ghae le-a. Yawjeq majeq, aqmyan saqlaq-ar taef-aer keuv paq-aer mya lawr. Aqjeq mirnae nar, heugar deuq bae jawr-eu tsawrhaq deuq-aq, กรรมการ aqyuif aqtsu nar tiqghaq navnav saqlaq pyeuf-eu, saqlaq teughaq zanr bijanr laer bijawr-euq taef-a aernar, saqlaq khoerghaq yagaq ngae aqjox ghae ler paq nga. Ghawqshar shaq-aer nar, teulof-aer maqaer keuv lawr khawf, saqlaq ghawqmya ghaq heulof noeq paq laer dur ma nga. Kalizaq armur heu beu ngaq-anr gaq-eu maqsiq, maqgaq-eu maqsiq, tiqjeq ngaeqghae lar ngaeqcawq lar gar-awq maqdur-a le. Tsawrshir shir ngae kurle, hawr nae zanr yajanr deq paq-aer ngae kurle, tov-awr ni yawqjawr yawq-aq tiqjawr-iq maqngaeq cawq le ya laer heulof-aer, nawq-anr jir noeqhaw maqlaq saqlaq saqlaq ma deuq. Maqnoeq haw-a laq? Maqaer dov peuq nga lawr, saqma cir jir jawr-eu mirnae lawr lawr-e. Aerni ghaq ba jawq-awr khawfni aqdir aqma aer-eu jeq pyeuf ma heu. Aerma, mawflar loqlar ngae taef-aer cawba naeqlaf cawba naeqlaf laer shar-awr nae, saqlaq-euq yawmawf maqngeur nar, aerma tiqghaq paq-euq yawmawf maqhaw dovni aqdui myavnuiv piqtaeq-aer nae mawr-eu khawf maqmawr geuf geuf-aer, yawqshaq nae shaq nya ngar ta laer heulof-aer janrnya deuq aqdui ha. Nar teumirnae, heulof-aer shaevdzeuf pirma hawr nae leqbir lof-awr khawfni pardur ler nga siq-a lawr. Tsaq-eu jeq yajanr nga laer siqnya-eu lawr khawfni, maqjanr-eu ngeur nar, jaqmyawf ur-eu jeq pyeuf-eu mya lawr heu. Ghae haw maqlaq aqduimaf jir. Myavnuiv tiqpyawq lawr maqmawr geuf nae lawr. Garkawv kawv ngar tafler nar nmr, tiqnan taef-aer maqjir ler nga, nyiq nan smq nan bala tiqsiq-awq yageuf nga aernar, maqbif maqlawr peuq maqbanq ghaq nan-eu lawr. Jawrsar aqsur maqgeuf mawf-a. Ngaq-awr geuf mawf mya-e. Maqbanq ghaq nan-eu ngeur nar, aqdui tanrcoe-eu shaevdzeuf maqpyeuf mawf khawf aqyawf yawf urlar. Miqyaer zaqma laer aernar, tsawrhaqzaq-eu garkawv yabanq ghaq nan-a. Aqma aqda lof durlar beu, yawqha zaq jawr yawqha zaq daefle ngeur nar, maqbanq ghaq-aer maqghae nya-eu beu. Aqyawf yawf pyaeqtaq-awr nae aqyawf yawf bihuiq lar maqpyeuf ler-a. Nar teumirnae aqduimaf pirma hawr nae leqbir-euq shaevdzeuf ur mya laq laer par haw tawf lar ma lawr. Guiqshaer mawrle-euq tanrjoe tiq nyiq smr, mawrle-euq tanrjoe nae bidae-euq khoerghaq-anr, yayanr pawr-eu gardzaq garkawv dov-eu tsawrhaq nga laer haw-euq mae. Aqyawfmaf-euq gharduq-aq, tsawrhaq tiq ghaq-euq daefzir navmaqtser myavpyawq narmaer zagar, zanrsanrkhof kharjav-eu lof-aer yamr gar taqhuiq dzaeq-awr, yashaq-eu jeq-anr maqshaq ghaq nanr, yabanq gha-eu jeq-anr maqbanq ghaq nanr-a. Teulof-aer ghae lar maqngeur nya laq? Tiqpov nar aqdui nar, ngaq-euq gar-aq, heunav taef ma. Mirkaq lo tsov jav teu jir yawduir mar muiq-a lawq. Aqjeq mirnae nar yawbanq yawlanr maqpyeuf-eu. Aerkhawfni tiqpov nar aqdui-euq mirkaq lo tsov heu, ngaq-euq gar heunav taef le aernar, tiqjawr-aer nae nawr tiqghaq naeq-aer maqcawq ghoer nya. Aerkhawfni aqdui-euq mirkaq lo tsov tiqpov nar khawfni, heujeq hawmawr-eu ngar nawq-anr cawba naeq nya maqngeur nar, nawr heujeq hawmawr-eu nar ngaq-anr khawf cawba naeqlar-awq aernar, heu-aq muiq tiqpov nar lawr. Aqjeq nga nar, saqlaq geuf-eu aqyuif aqtsu geuf-eu maqngeur nar aqdui ha khawfni aer ma. Naqliq heu myavlaf nar myavlaf nar tiqghaq taqpar ngaeqcawq laf de. Sawr ngaeqcawq laf nga laer aqjox pyeuf khawf pyeuf-awq-a. Teunar dawq ngaeq gar nae mrshar gar nae ghawqshaq-aer ghae lar paq-aer ghae-a lawq. Maqngeur nar khawfni ya cawba mae laer siqnya-eu lawr khawfni lawr. Aqdui-awq maqshar coer-eu beu lawr-eq. Nar haw khawf maqhaw tsaq naeqlaf-eu teu hmq, aqkar dawq teu dawq zawr ma-aer muiq-eu khawfni ngeur mir-a lawr. Maqhaw tsaq naeqlaf nga, janr paq-aer ghae gar nae maqjanr tsaq naeqlaf nga laer heulof-aer khawfni ghawqmya jav mae lawr. Nuima nar-ir-euq teu-aq garkawv yawmyaq baqdanae maqnga. Garkawv yawcuiv-anr nae-a. Nar aqduimaf heulof-aer maqyanr-eu ngeur nar, heu khawf maqbanq gha nanr, khoer khawf maqbanq gha nanr, nawq-aq yawsar mae. Aerkhawfni, nawq-anr yawsar nga laer nawq-anr ghoe lar-eu tiq ghaq maqjawr ni pyeuf-ir-a. Aqjeq mirnae aernar, maqshaq ngae-aq, yawmuiq ngae-aq cawq naeqlaf-awr, shaq-eu keuvlar nar caevbyov-awr teughaq nae mae, heughaq nae mae laer aer-eu ngeur nar, maqgeuf nya lawq. Nar hawr nae aqdui sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf-eu ngeur dzaeq lawq. Ya aer, nawr heujeq aqjeq janr maqjanr leu le. Aerkhawfni gardzaq garkawv pyeuflar ngae-a awq. Heugar heu heulof lof maqjanr-eu mirnae ngaq aqjox nga laer aqdui ha jir ya caw tser ya mr beu-a lawq. Teumirnae aqduimaf banq gha nanr kar-eu nawq-eu gardzer jawrghaq-anr aernaeq sher, banq gha nanr kar-eu laer naeq-awq. Yawbanq yawlanr-aer maqngeur-eu de. Aerkhawfni gardzaq garkawv aqjeq jav nga laer hawmawr-euq ngeur nar, arlawq aqduimaf le ur-awr nae cawba ler kar-eu laer kur cawq ma lawr arlawq. Nar pirma hawr nae Leqbir ngeur nar, aqyawfmaf gar mr-eu heu-aq, tsawrhaq-euq maeqshi mr beu lawr lawq. Tsawrhaq-euq maeqshi-aq, aqsurghaq khawf mr mae. Aqjeq mirnae aernar, maqmr ngeur nar aqcawq hawlar-eu mirnae. Tov khawfni Saqmaqliv heughaq-anr bae hawsher. Aqyawf mr gar aqsurghaq mawr-aq. Hae, guiqlanq ma Saqmaqliv tsawrhaq tiqkawv lof-aer tiq nyiq smr. Mawrle-euq tanrjoe nae bidae-euq tsawrhaq khoerghaq-anr ghawqshaq gaqlar paq-aer ghae-eu tsawrhaq nga laer haw-euq mae. Aqcawq aqyawf-anr maqhaw nanr-eu khawf, aqyawf aqcawq-anr maqhaw nanr-aer maqghae-a. Aqyawf aqcawq nodzae gar daq-awr, shaq haw-euq mirnae, yashaq yadaq luf-eu tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu mae. Heughaq hawmawr ngaq, teughaq-anr tiq ghaq maqcawba nga. Ngar jir ni aerma, Saqmaqliv tsawrhaq pyeuf-eu aqcawq ngaq-anr bae maqcawq mawf yar, maqngaeq cawq nanr yar, jeqgaq jeqka-awq maqtaf nanr yar laer noeq-eu mirnae, heulof-aer bi nodzae-euq tsawrhaq mawr ngae aqdui ghawqshaq gaq-eu. Aqduimaf garkawv yagaq haw maeq lawr lawq. Nae sanqpaq tiq ghaq aqyawf tsawrhaq nae aqyawf baf-awr nae bi can maeq lawr lawq, laftav pawpav lawr nar, baf baf-ir nar, or, ghaqdoer doer nya ngar aqkuir nar nya nar, aqkuir nar garkawv ngar maqsiq nya. Or, ir nar, or, ngar uqduq nar nya, uqduq nar garkawv ngar maqsiq nya. Nar, heugar baf-eu tiq ghaq manr dov laf nga nar, ngaq-anr sheuq nar nya-aer nya laer, or, baf ka taq, baf ka-awq, baf ka-awq, baf ka-awq. Tiqkhaeq nav taef-a laer aer nga. Sanqpaq khoerghaq aqjeq mirnae heulof-aer aer nga aernar, aqyawf sheuq nar aqjox ghae-a laer siqnya-eu mirnae, uqduq nar haw nar yawqha navluf siqnya taef-a lawq. Aerkhawf ni garkawv nar beu aqjeq laer aermawf nga aernar, sheuq nar haw-eu tsawrhaq sheuq nar-eu tsawrhaq-anr ghovshaw nya ngar sanq-aer, shaq haw-eu tsawrhaq shaqluf-eu tsawrhaq-anr bae ghovshaw nya. Nar, aqdui ghawqshaq gaqnaeq ngae tiqjawr aqyawfmaf arnavni noeqmuiq-eu maqsiq. Yawpov navluf jaluf ma lawr lawq aqduimaf. Tiqghaq navnav hoyar ya ir ya lar taeq lar tsar lar-eu naeq-aer, aqdui khoer tiqnan cawba haw-euq taef lawr. Or, maqshir tiqzir nawq-anr jamuiq-eu maqjir ler-a. Aqjeq aer aqjeq shar khawfni cawba naeq mawf-a. Khoerngae pov nawq nae cawba-euq gar noeqmuiq-eu mirnae lawr-eq. Teumirnae aqcawq aqdui-anr bae aqjox-aer janrlar nga laer khoer-aq taq-awq. Aerkhawfni aqdui aqcawq-eu yawmawf jav nga laer hawmawr-eu ngeur nar, nawq-euq navni jav-eu ngeur nar, aqyawf-anr yawmuiq jeq janrnaeq-awq. Nawq-eu cawq bae naeq sher. Nawq-euq navni jav-eu ngeur nar, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr yawmuiq jeq janrnaeq-awq. Aqduimaf heulof-aer mawrhaw maqlaq? Marmar-ir nar, aqdui lawr tiqjeqpaq pyaeq-awr nae khoerghaq-anr guiqlanq bi keuv-ir nya yawjeq majeq de. Tiqghaq paq tiqjeqpaq nawq-euq uqmov jawr-eu tsawrhaq-anr bae damqnaeq mawf nga, bifnaeq mawf nga. Nar nawq-anr bisiq bigaq lar-euq nga. Geufnya mae laq laer. Or, taqbi geuf taqbi geuf teughaq yawdoer-a. Heulof taef-aer maqdeuv tsaevni, yawmuiq taef-a. Aqjox janr nmr tsaqlar. Nawq-euq navni jav nga teu, nawr pyaeq-eu aqkawq-aq jav nga teu. Nar, aerkhawfni aqyawf za paq-aer geur-eu lawr khawf ni ma, teughaq teujeq taqbi janr dzaw, teujeq taqbi mr, nawq naeq-aer maqtsaq ler-eu mirnae, larghov piqtaeq-euq ngeur nar, haeq aqdui myavpyawq huiqnyir tser-eu tsawrhaq pyeuflar de. Teumirnae aqdui tiqghaq paq-anr bae tiqjeqpaq janrnaeq-eu khoer-aq, aqyawf-anr bae gaq-eu mirnae taef-aer maqngeur, aqyawf-anr byae-eu mirnae maqngeur, aqdui-euq navni Miqyaer nae nawq-anr ngaq-anr bae aryaq biftaq nga teu. Nar nawq-eu navni jav ngeur nar nawr yajanr tsaq naeq-a, maqngeur nar dawq yurlar-eu ghaq Miqyaer-a de. Aqdui-euq navni Miqyaer pyaeqtaq-euq nga arlawq. Teumirnae heu garkawv nae khawfni sharnoeq tsaf ghae kar-euq arlawq. Sheuqghae-eu tsawrhaq tiq nyiq smr, sheuqghae-eu tsawrhaq-euq daefzir lafkhoer heu smr jeq luf pyeuf paq-aer tsaqlar nya-eu mae. Tsawrhaq-anr lavdzaq-eu, tsawrhaq-anr yanrpawr-eu hawr-eu, tsawrhaq-anr cawba-eu, cawqcawq ghoer-eu-aq, Kalizaq jan-eu jeq-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu uqdzan tiq hmq mae. Kalizaq aqcawq yawqzanr yawq-anr nae aqjox-aer beugar-eu la laer aernar, Kalizaq dawqpaeq taq-eu-aq, yawqzanr yawq lof-aer zanrsanrkhof hawr-eu dawqmaeq dawqtsov-anr maqngeur-a. Cawqcawq ghoer gar dawqpaeq taq-euq mae. Tiqpov aqcawq Yeqsur-anr huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq aqgeu dawq-a laer narhaq gar, Miqyaer-anr gaq-awr tiqghaq tirghaq gaq-eu-aq, huiqdzaeq dzaeq-eu zanrdawq khofdawq mae laer aerkhof naeq-euq mae. Miqyaer-anr cawqghoer-awr, aqcawq-anr cawqghoer-eu-aq, Kalizaq yamr-eu jeq-anr nae huiqdzaeq dzaeq-eu gar uqdzan mae. Teumirnae Kalizaq heu-aq uqduq tanq-anr zanr maqngeur-a jeq. Aerkhawfni aqjeq jeq cawqcawq taf-eu jeq pyeuf-a jeq. คริสเตียนไม่ใช่ศาสนา แต่เป็นความสัมพันธ์ Nar aqdui cawqcawq-eu heu maqur-eu ngeur nar, uqduq tanq-anr zanr-aq aqsur-awq ni janrler mrler nya-eu beu. Aerkhawfni Miqyaer aqjeq-aq, aqdui naeq-aer cawq mawf-awr aqdui jir ni tiqghaq tirghaq cawq nga. Nar Sanqpaq Yeqsur aer mae lawr, aqdui tiqghaq tirghaq cawq-awr tiqghaq tirghaq gaq-eu ngeur nar, aqcawq aqdui Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr nga laer hawmawr nya taef-a laer. Nar Miqyaer-aq gaq-eu jeq pyeuf-aer aer-eu beu. Aerkhawfni aqdui Kalizaq maqgaq maeq maqgaq mawr naeq-eu ngeur nar, Kalizaq nga laer aer-eu khoer maqbyan jir-a, zanr tawq-eu jeq taef-aer pyeuf-ir-a lawr. Nar teumirnae cawqcawq-eu jeq-anr bae taqhuiq laer aernaeq mawf nya. Cawqcawq aernar, kharmawr kharjav-eu yawqjeq navluf cawq-eu maqngeur de. Aerkhawfni aerma, aqdui naeq-aer Miqyaer nae panmaeq-eu jeq-anr gaqtsaq lar nya-eu tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq lafkhoer huiqlar manrlarni jawr-eu cawq ngeur nar ngeur dzaeq, yawmuiq-aer noeqpoeq-awq. Tiqnan keuvlar ngae cawq yawoer teu khaqlo saer lof-aer poeq-eu cawq pyeuflar nga arlawq. Teumirnae cawqcawq taf-eu gar dawqpaeq taqlar kar-eu laer kurcawq ma arlawq. Sheuqghae-eu tsawrhaq oeq jeq yapyeuf-eu mae jer. ข้อ 1 nar beu awqsoe, yaerdawq khawf nymr mawf ni สอบตก ngae สอบตก สอบผ่าน ngae khawf สอบผ่าน tiqpov navnav 50% 70% khawfni keuvler laer aqduimaf jir yawq-aer yawqha khawf par tser mrlar ma arlawq. Tiqkawv lof guima tiq nyiq smr, daqyan hanya-eu nymrsanr yapyeuf-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq daqyan maqya geuf-a. Aqcawq-anr daqyan bigeuf-awr, daqyan-anr ha-awr, aqcawq nuima sar-awr, ghaqnaq za paq-aer yamr naeq-eu mae. Aqsurghaq daqyan ha-eu lafsawq ur-e. Nawq-anr bae gui ngae nae tsawrhaq oe-euq ngeur nar, nawq-anr bae tiqpov taef-aer aqyawfmaf naeq-aer ngaeqcawq ler mawf-eu shaevdzeuf teulof-aer aqsurghaq urle. Aqlaf cawq dir shaer. Tiqpov khawr khawr ba cawq dir shaer tiqpov siq. Cawq dir kar le shaer, ngar gui haw-a shaer. 200 ghaq jawrgar myav jawr nga laer. Tiq nyiq smr oeq ngaq kof shiq yaef ghoeq tser tser tiq tser nyiq. 12 ghaq taef laq? Aqlo, 200 ghaq jawrgar aqdui paeq-aq 10 ghaq laf laer byan nar beu armyav เปอร์เซ็นต์ taef ya deuq. Ghawqmya เปอร์เซ็นต์ maqngeur nya lawq. Nar aqsurghaq Tsawrhaq mawrler nga laer nar, kakawr mar caev zaq aqsur ghaq jawr-a laf baqdi shaer. Nar maqbav deuq lawr nae aqjeq laer mawf-aer nawr maqyawf lar mawf mirnae laq. Khoerjeq lawr, haeq laer ghae mir-a laq. Big C can ler maqngeur nar laer can-ir ngae tiqjawr, khoerghaq mawrler nga ler. Aqsur teulof janr haw-aer. Nar, nawmaf teulof maqghae laq. Saqbae saqbae mawrle nar khawf mawr, mawrle nar-awq ngir. Kurcawq lar-awq ni maqgaq nar khawf ngir laer can tiqdeuq jawr-eu jeq nya heu-a lawq. Khoerjeq lawr, tiqbawr nar daqyan maqha mawf maqngeur, ngar myavtov yurdov nar lawr. Nawmaf teu-aq lawr. Ngar tiqjeq maqpar mawrlar-euq mir-a. โดยเฉพาะ computer bae haw-eu nar, marmar ni aer ma, แถวหน้า haw maqmawr-a nya. Nar naqbawr maqpar muiq nar maerjaeq arnavni par ca-ir paq par ghae nga lawr. Naqbawr-awq maqgaq nya, myavnuiv-awq maqmawr lar. Teumirnae ngaq-anr bae ngaeqcawq mawf nar lawr. Dawqpae tseuvtseuv le oe-awr nae gurcawq le de-a lawq. Myavtov maqtov ngae nan-aq, haer laer dzeur nae, saqlaqma burtir ba Big C jawr-awq ni ngar aqyawf bae aqlaf cawq ja naeq-awq ni, tiqjeq maqngaeq cawq lar ler aernar, nawr nmr noeqlaeq mae de-a lawq. Aqjeq mirnae nar myavnuiv maqmawr lar nya. Tiqpawf nar myavtov tov luf deuq teunav nar maqmawr lar gar par dur-a lawq. Teumirnae tiqpawf nar guv-a de nawr siqnya-eu tsawrhaq mawrle-eu paq laer lawq. Aqjeq mirnae nga aernar, aqjeq ngaeqcawq laer noeq maqdov mirnae maqngeur nya laq. Aqjeq shaqsaef nya. Ok, yawjeq majeq, aqduimaf teulof guv-eu jeq ur-eu ngeur nar, jeqhu yalaeq hmq mir-a lawr. Heughaq mawrle ngae aqjeq ngaeqcawq paq nga. Gar mrcawq ngaq ha jir-eu gardeuv jawr nga laer marmar-aer nar tiqjawr lafkhoer, วันอังคาร ประชุม ngae nan tiqnan taef-aer mawr laer khawf jav de. Nar ngamaf jir ircan tsaev irtsaev lar tsaev heulof khawf ni jav mae. Ngaeqcawq-eu jeq maqjav, maqngaeqcawq ni khawf can, kovkav ni khawf ni ghae nya mae. Nar, nawr lawr nae yawjeq majeq, nawr tsawrhaq mawrle-eu naeq-aer aqjeq ngaeqcawq laer noeq maqdov ngeur nar, aqgeu jeq laer laeqhmq nae jawr paq nga. Yawqghaq navluf naeq-aer ngaeq nya ni. Aqgeu dawq jawrsar dov mir-a lor. Haeq yawqghaq navluf jawrsar dov mir-a lor laer sher. Aryuif teughaq-anr bae heugar deuq oekeuv ngae nan tiqghaq-iq jawrsar dov mir-a lor laer-awq maqngaeq cawq nga lawr. Teumirnae teughaq garkawv aer aer iqbax yataq. Ok, jawrsar dov mir-a lor tiqjeq mar aqjeq laer par aer paq nga. Nawr aqgar ir-eu can le narhaq sher. Tov-awq ni, naqliq nyiq peu taef-aer taeq law tsar law-aer ghae nga laer par haw gar tserdawq narhaq nar jir, arma aqjeq janr ngaeqcawq saef maqsiq nga laer taqbi noeq lawq lawr de-a lawr. Hawtsaq-awr nae lawr. Tov khawf ni aqsur-aq, aqkar nmr ngar mawr jeq ma ler teughaq. Heulof-aer janr-eu tsawrhaq jawr nar kawr-aer noeqpov noeqpar lawq. Daqyan ha aernar yawduq bawni nuima lafkhoer-aq guv saef lef khawf lawr. Tiqpov taef-aer bafdov lef-awr nae, or, jawrsar dov mir-a laq laer aqgar nae oe aqgar nae lar laer heulof-aer ja-euq ngeur nar, aqyawf yawf le mae-a lawq. Maqngaeq dov ngae khoerngae taef-a aqgar khaqlo lo ma tiqpov taef-aer ngawqtsoeq le gar dur maqsiq-a lawq. Kuqbyanq maqpar danr ni tiqpov taef-aer pyeuf-ir-a lawq. Maqguv-a laer siqnya ma. Yaerbof dzaw le-euq deuq ngeur dzaeq yawbya yawlawq-aer parya ghae-a. Daqyan ha nya lar ma laer yawqha yawqha aernaeq sher. Aqkar nawr ba nae haw ma lawq. Yawshuif ghaq-anr bae aqsur-aq ngaeqcawq nga maqngaeqcawq nga laer lawq. ข้อ 2 guima tiq nyiq smr, nargawr lavsav taqnya-eu javghaq siqzaq yapyeuf-eu mae. Nargawr lavsav-eu tsawrhaq javghaq maqbif minav-aer ghawqmya jeq narhaq-eu mae. Aqmyan nae aqjeq aqjox-aer nar-eu nya. Khoerlof-aer durni, sheuqghae-eu tsawrhaq khawf, aqcawq-anr cawba nyani gharduq, 10 jeq 20 jeq narhaq-awr, aqcawq-anr siqnya dzaeqlarni jatser mr-eu mae. Nawq-anr bae mawq-awr sawf ir laer aer-eu maqngeur-a de-a lawq. Aqjeq laer mawf nga nar, javghaq siqzaq-eu nuinoeq nuima pi-awr nae yajawr-a aer nga. Tov ni iqnan sarkaq mawq-awr jawrgar tiqpeu le ur nar, tiqpov taef-aer javghaq yur-awr nae รับยาช่อง 3 แล้วก็กลับบ้านได้ค่ะ laer heulof-aer lar-eu maqngeur laq. Teumirnae, iqnan sarkaq aqduimaf tiq ghaq tirghaq narhaq-eu yawcuiv mir-a lawq. Ngaeqcawq khawf maqdan gar dur, aqjeq suqsaq gar dur maqsiq nya-a lawq. Tov khawf ni, Aqdui nuinoeq hmq yapi nga jeq. Aqjeq ghae-euq nga, aqjeq ghae lar nya, aqjox nya, aqjox cawba nya paq nga. Nargawr aqjeq-a laer maqtser siq-eu nar jav ghaq maqbif tsaq nya-eu lof-aer, aqdui tsawrhaq-anr bae aqjox cawba nya, aqyawf ha garkawv yawmuiq-aer maqsiq nya-eu gar lawr. Ngeur mir-a laq? Teumirnae nargawr lavsav taq nya-eu jav ghaq siqzaq yapyeuf nga lawr. Aqsur-aq เป็นผู้ฟังที่ดีเลย Nawr aqcawq ja gar narhaq-eu tsawrhaq lawr. Tiq nyiq smr oeq ngaq. Nar aqsur-aq dawq ngaeqngaeq-eu tsawrhaq le. Arlor, ngaq-euq miqcawq teughaq hawmawr ngeur nar, aqyawf khaqmae tiqpov taef-aer khawf mr nga maqpar dan teu ngaq nae ja jir baq. Nar awqsoer ja ghaq-awr nae hur iqnan arnar nar muiq-ar nan maqsiq nya laer aer-eu khoer-aq, nawr cawq-aq tiqdawq maqya ngaeq-a, nawr-aq taef-aer ngaeq jir-awr nae can mae. Aqpiq teughaq ngar jawrgar lar nar aqyawf taef-aer ngaeq jir nae taef-aer can mae teu ngar ngaeq laer dur-eu ni tiqpov maqya ngaeq-a aernar, aqkar nar pov lawr heupov-a de. Narhaq-eu tsawrhaq geuf ma laer aer sher. Tiqpov nar aqduimaf heulof-aer dzaw-ir taq nya le, tiq ghaq paq tiqjeq narhaq lar-euq ngeur nar lawr. Aqyawfmaf-awq maqsiq nya narhaq lar-eu maqngeur ya. Aerkhawf ni nawq nae bi gaq mawf-eu mirnae lawr, janaeq lar nga. Arlawr yaerbof dzaw laer bisiq nya law laer, heujeq-awq aernaeq, tser jeq yar jeq nmq teur naeq-awr nae, iqnan heughaq-anr bae ghaq bifnaeq-eu, ngaq nae ghaq bif-eu arnavni ghaq zaler maqsiq teu-aq laer, teulof-aer noeq noeq taq jawr-a jeq mirnae nar, arlawr ngar aqyawf-anr bae janaeq laer dur-eu tiqdawq maqya ngaeq, aqyawf taef-aer ngaeq jir nae can mae laer, heulof-aer noeq ler nar ghawqshar shaq ghae-a. Nawr cawq tiq ghaq navnav jawr ma laq, khoerghaq nar beu, heughaq garkawv janaeq nar naqbawr mq urler ya laer yawmuiq-aer siqnya nga lawr lawq. Tov-eu khoerghaq-anr bae janaeq ngeur nar, ur, teughaq marmar dir ngar aer-eu gar gaq-euq mae laer lawr. Yawqha navluf bi gaq mawf-a laer aer sher. Bi gaq mawf-eu aer heu-aq, ไม่ใช่แค่เรื่องการได้รับความรักอย่างเดียว แต่ทุกคนอยากจะได้รับการรับฟัง Bi narhaq mawf-eu, bi gaq mawf-eu lawr. Aqkar dawq arnavni muiq nya, nawr gaq nar, naqbawr nae gaq nya nga. Teumirnae, yawjeq majeq aqsur ghaq saqlaq lof-aer jeq naeq-aer dawq ngaeqcawq haw-iq. Aqyawf naeq-aer ngaeqcawq ngae tiqjawr aqyawf beu sarsaq-aer tov lof narhaq naeqlaf mae lawr. Nar, aqyawf tiqjeq laer maqngaeq khawf ni, or, aqyawf naeq-aer ngaeq nar nuima sar laer ghae muiq nya nawq ha-anr. Nar aqduimaf nar tov lof ghae ma nar aqcawq ngaeqlar ngae. Ma, aqyawf ja lar ngar-awq ni laqkhaq caer lar mir ja taer taeq-eu. Nar, or, uqshoe nar beu ircuf shaeq lof tuq tuq taq taq tuq tuq taq taq tuq tuq taq taq laer shaeq aq jir nae of-ir. Uqshoe aqjeq garkawv ja mya-eu beu tiqjeq maqja pyeuf dov jeq nya laer heulof ghae mae lawr lawq. Teumirnae, saqlaq lof tiq ghaq jir ni เป็นผู้ฟังที่ดี arlawq aqyawf jir ni narhaq zawr ma-aer narhaq nya-eu tsawrhaq pyeuf laf. Aqcawq gardzaq garkawv aqjeq jav nya, aqjox-aer aer nya laer aqyawf nae dzawgeuf luf ma. Ngaq jir tiqpov nav zaqdeuq naeq-aer jawr mir maqsiq. Zaqdeuq ngeur dzaeq aqdui ya narhaq paq-aer ghae-eu maqbyaer coer mirnae tiqpov nav ardzaeq ngaeq myaq mya lawr-eq. Teulof khawf ghae lar mir-a. Nar, ngaq paeqzaq nar jir เป็นผู้ฟังที่ดี nar tiqnan tiqjeq tiqjeq nar ngar jir ja ma. Ngaq-euq nuinoeq aqjeq laer sharnoeq laer jadov khoer lawr. Nar aqgeu ghae nan irkanr ghawqler ngae ciqcur savni jawr-euq ngeur nar lawr. Aqgeu jeq ghae nya laer nar. Aqjeq mirnae nar aqduimaf dawq ngaeqngaeq-eu tsawrhaq nar ciqcur savni pyeuf-ir nar mirshawq aqcan kir aer garkawv jav-a jeq nga laer sharnoeq paq ghae-a lawr. Teumirnae narhaq dzaw kar-eu laer kurcawq ma. Heupov-aq lawr, aqdui-euq cawq dawqpae jawr-eu tsawrhaq, nawr aqgar nae oe le laer nae aqyawf ja gar narhaq sher. คำถาม aqkar nar aqjeq ja le laer laeqhmq maqngeur, aqjeq narhaq-eu laer le laer laeqhmq nae ya can nga lawr aqduimaf. Heupov-aq par gui ghae ma siq smr tiq nyiq smr. Nuima nar-awr ghawqshaq-aer ghae-eu deuq-anr maeqbawq bif-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Maeqbawq bif-eu tsawrhaq-aq, maeqbawq maqbif siq khoer, garkawv ja gar yawmuiq-aer narhaq-awr nae taef-aer maeqbawq bif-eu lof-aer durni, sheuqghae-eu tsawrhaq khawf, aqcawq garkawv kharngeur-eu jeq janaeq laf gar ya narhaq coer-eu mae. Aerma aqduimaf ngaeqtsaq nya lawr, garkawv yawpaq-anr maqnarhaq-euq ngeur nar. Teumirnae ja-eu khoer aqgar le nya, aqjeq aer nya, aqyawf nae ngaeq-euq-aq dawq-aq teulof-anr ngaeq gar nae marmar dir nar aqyawf nuima aqjox nya laer ya narhaq dov nya. Aqdui-anr bae dawq ngaeq-eu taef-aer gaqlar-awr nae aqyawf nuima aqjox nga laer maqsiq lar-eu khoer-aq, aqdui yawmuiq paq-aer maqnarhaq-euq mirnae paq. Yawjeq majeq ngar nuima maqpaer nya laer aer-eu khawfni, dawq zmq laf-eu, myavpyawq ghawrtanr-eu, mawrdo aqjox janr-eu khoergar teu nae-awq siqlar nga teu. Maqlar-awq-ar, maqlar-awq-ar laer aer ngeur nar, lar-awq le, lar-awq le, ngaq nae lar caw naeqlaf sher laer heulof-aer lawr. Marmar nar ghawqshaq gaq naeqlaf-awq laer teulof-aer aermawf nga. Tov aqdui beu haiq lof-aer yawkawr mya lawr, lafnyir paw teuvdov laf pyeufdov laf nar beu, lafnyir paw pyeuf-eu jeq-anr nae dar-awr nae, aqdir aqma-aer tsawrhaq nyiq jeq dawq yawqjawq-anr navluf ngaeqluf nga. Aqgeu jeq nga nar, naqbawr-anr gaqlar-eu khaqmae-anr nae dovle-euq dawq tiqjeq ma-iq, mawrdo-anr nae dovle-euq dawq tiqjeq. Ngar noeqtaq-eu maqlaeq ngeur nar, paqsaq kaiq lawq, mawrdo pawpav ngaeq-eu heu-aq, aqdir aqma-aer ngeur-eu jeq mae jeq. Khaqmae ngaeq-eu khoer-aq, aqsur-aq aqjeq laer ngaeq nya. Jeq majeq ngar laqkhaq caer mir-a laer aerkhawfni yawqjeq-awr bae haw ngeur nar, mawrdo janr gar haw ngeur nar laqkhaq maqcaer laer siqlar. Teumirnae aqyawfmaf ngaeq-eu naeq-aer dawq ngaeq gar narhaq-eu taef maqngeur, aqyawf ha-eu mawrdo aqlaf, aerma kawqlanr, kawqlanr jir mae laf-ar lawq, myavpyawq narmaer aqjox ghae nga, aqgeu tiv jawrluf nga laer lafnyir pawpav mrdov shardov laf-eu gar jir narhaq-awq. Tov-awq ni, iqnan sarkaq lawr, dawq ngaeq ngaeq nar teughaq-anr mir-awq ngaeq mae mirnae, naqgaq taef-aer toeqtoeq jawr-eu nar, aqdir aqma narhaq-eu jeq maqpyeuf ni pyeuf-ir-a. Tiqpov nav aqduimaf khoerghaq ngaeqcawq lar ngae, aqjeq laer ya ngaeq khof-a laer noeq maqdov mirnae, tiqpov taef-aer naqgaq beuqdov laf-awr nae, baftaq-awr nae jawr mae nar, ngaeq ngeur nar toeqtoeq toeqtoeq, laer heulof-aer, tov-awq ni marmar dir tiq ghaq paq naeq-aer aqyawf garkawv narhaq ma aernar, yawqjeq-awq taqtaq-awr nae, aerlaf-awq, ngar nawq-anr narhaq-eu danlar ma laer lawr. Nawr tiq ghaq paq narhaq ngae heulof janr nae narhaq-eu laf? Narhaq mawf gar dur nga laf heu? Haeq lof-aer gar aermawf nga, paqsaq kaiq laer kur-eu heu mawrdo-euq dawq dzawr mr jeq pyeuf nga. Aerkhawfni tiq ghaq paq-anr narhaq ma aernar, aerma aqkuir aqlaf aqjox cawq taqle laer khoerjir-a yaer huiq nga. Nar maqngeur nar khawfni nuir nae nar arlawq maqngeur nar khawf aqjox janr nae tsaqler paq nga-eu. Heulof-aer nar khawf tiqdeuq nar heulof-aer janr, heulof-aer lafpyeuf pyeuf-aer nae janr nar, narhaq ma aer-awq ni narhaq gar maqdur laer heulof-aer lawr. Yawqhar yawqha byar tawf taq nae aqkar nawr aqjeq ngaeqlar laer ghae maqsiq teughaq ma-aer ngaq bae deuqlar lawr maqsiq laer, guv-eu nuima ur beu tov ni, aqgeu jeq garkawv myavpyawq, myavpyawq shiqkheur ni janr-awr sher nae myavpyawq yawshiq lof-aer janr-awr sher, aqjox janr myavpyawq shiqkheur ni aernar, tiqghaq laer janr gar myavpyawq shiqkheur ni aernar, ghawrzanr taef khawf ni teu tiqjeq nya lawr. Yawqha navluf myavpyawq shiqkheur ni janr sher. Heu nar-awq ni ardzaeq laer, myavpyawq shiqkheur ni janr nar, noeq maqdov nar lawr, jeqhu aqjox janr paq nga deuq paeqzaq. Aqcawq arcuiv lar pae peuq ni lawr. Uirseuq seuq naeq-eu jeq nae yawqha navluf uirsher mae. Aerma, seuq ghawrzir naeq maqngeur le laer maqngeur lawr teu nar maqnga. Guvlar nga le teulof-aer nar aerkhawf ni, uirseuq seuq naeq-eu teu khawf ni zawrma-aer cawba lawr lawq. Tiqjeq noeq maqdov nar khawf ni uir naeq-awq-a. Haq haq uir uir naeq maqngeur de. Nymr aqyawf nawq naeq-aer ngaeqcawq lar laer dur nawq naeq uirsaef naeq ler nae, nawr arjeq lawr aqdui ha จริงจัง duidui nar, aqdui nuima lafkhoer-aq gawf duidui nar, khoerghaq nar beu par uir naeqlaf-awr nae, nuima par paer-awr nae par ghofler-awr, ghoer aqjeq janr caev ghofle teughaq laer-eu. Heulof-aer aqsur ghaq janr haw-eq. Aqsur ghaq nawq cawq aerma nawq cawq myavpyawq-awr bae uir dav naeq-aer nae nar, tiqpov taef saer saer ghofler-euq jawr ma laq, jawr ma laq tiqghaq nav nav. Maqjawr laq. Awr, yawqha navluf มารยาทดี taef mir-a lawq. Yawqcav mir-a yawqcav. Teumirnae aqduimaf lawr, ya narhaq naeq gar of khof lar mir-a. Maeqbawq biftsaq nyani gharduq oe tiq nyiq smr, garma sheuqmaeq-eu tsawrhaq yapyeuf-eu mae. Garma sheuqmaeq-eu tsawrhaq dawqja taef-aer maqja ni, yale keuv garma toeqmaeq-awr sheuqmaeq naeq-eu lof-aer durni, sheuqghae-eu tsawrhaq khawf aqcawq-anr cawqghoer-euq nar, aqyawfmaf yale keuv gar toeqmaeq sheuqmaeq naeq-eu mae. Aqcawq yalar gar taef-aer maqngeur-eu, mrpaq-aer ghae-eu jeq arpyar daq-awr, mrpyeuf gar noeqtsov taq-euq mae. Nawr ghaq heugar deuq jawr nae heugar lar-awq le laer, zaq smr khof bae kawrkawr ma lar-awq le, kawrkawr-aer gardeuv lar-awq nar maqgaq lar nya nawq-anr laer heulof-aer gur nya mir-a lawq. Ghae haw ma laq? Heu zaqzaq nan-anr tov lor janr-eu arbar mawrlar mae. Marmar-aer nar nan-anr nae yawdaef daef-eu sheuqghanr sheuqbymr garkawv khawf ni, haeqlawr gardeuv bae larkeuv lawr heulof ya lar nga de, heulof ya janr nga de laer lafnoer taef-aer toeq-awr tersar taef-aer geufnaeq-aq maqgeuf nya. Aerkhawf ni aqdui jir ni aqyawf jawrgar irkeuv-awr nae ok, heu gardeuv larkeuv nga lawr, heulof-aer nar heulof-aer de, heujeq nar heujeq de laer sheuqmaeq naeq-eu lawr. Yawjeq majeq dawqcar sheuqghae-eu, ardanq bae-eu pov hawr nae sheuqghae-eu ghaq-anr bae, janler-awq janrnya mae nawr-aq, khawf dafler-awq janler-awq ghaq laer aer-awr nae, aqghoer yawdzuq tawv tawv maqaer baf jir-eu laer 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 pyeuf-ir taq-euq. Ardanq bae ngae beu, haeq gardeuv nae nar heujeq janr tawf de, heujeq janr tawf nar heujeq janr-awq lawr laer aqyawf ha-anr bae jawr-awr nae lawr, cawba naeq-awq lawr, aqyawf taef-aer beu taqbi davler siq. Sarkir kamq ngae nga paeq aqjir zaqdeuq yawqha tiq ghaq taef-aer bi dav dzaw-euq jav mae. Aerkhawf ni khoer-eu narkhan paw nar gar mrcawq deuq aqyawfmaf naeq-aer jawr-awr nae sarkir bi kamq dzaw, heugar bi yawf davlar dzaw, nar gar davlar ngae tiqjawr guv-eu ngeur nar, ngoer yoer-eu ngeur nar, heugar เวที jawr-eu ghaq khawf ni dawqpae oejav-awr nae jawrcawq naeq yawfcawq naeq khawf ngeur. Maqngeur nar khawf ni ngaeqler ngae ngeuqleuq kaflaf-aer ghae-awr nae maqpar ngaeqdov coer maqdir nga aer nar khawf, awq, aqyawf heulof-aer aermawf la laer teumirnae aqyawf sarkir khawf ni zanrmuiq mae laer heulof-aer khawf ni yagheu tsaf naeq nga. Sheuqghae-eu tsawrhaq, sheuqghae-eu tsawrhaq lawr, janr maqjanr nya-awq ngir bi le dov-awr nae bi janr-awq-a, ngaq ha-awq tov lof ghanrlar ma. Nawr bi janr-eu lof taqjanr toq aer geuf ma teu. Ngar-awq ni yawqha yawqha taef-aer shaqghanr ma-aer laer, ngar-awq ni Kalizaq armur jawr ngae khoerjeq-eu jeq tiq ghaq maeqnaeq laf maqjawr-a laer nuima bawbaw jawr-euq nar nawr-aq, aqyawf tiqtiv jawr nya siq. Aqdui sheuqghae artiv davlar-euq ngeur nar, dzeurlaf ngae aqdui-anr bae maqsheuq maeq maqsheuq mawr naeq-eu deuq aqgeu jeq janrnaeq laf nmr noeqmuiq nya laer, nawr noeqmawr nya-euq ngeur nar nawr jir janrnaeq ir-awq. Ghawqmya kawv-awr noeqmawr lar-euq maqngeur nya nymr bae. Ngar-awq tov lof-aer naeq maqle guiqlanq sharler-eu nawr le dav nya-aer janr-a. Tov lof janr nae maqjanr nya lof maqjanr haw-eu beu-a lawq. Teumirnae aqdui sheuqmaeq-eu tsawrhaq garma jovdanr nga, heugar deuq nae nar heugar deuq yale-a de laer sheuqmaeq naeq nya nga lawq. Sheuqghae-eu deuq siqnya paq-aer ghae-eu tsawrhaq-euq garkawv tser jeq laer jav jeq-a lawq. Tiq gui ma tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq maqzif-a. Aqyawfmaf ziflarni ghaq bif-awq. Nuima nar-eu tsawrhaq-aq, aqcawq-euq nuima lavnar-eu mae. Zif-eu tsawrhaq taef-aer aqcawq-anr lavzif nya-eu mae. Tsawrhaq yawqghaq navluf maqzif-eu dzerdzaq jav-eu khoer, ziflar mawf-eu mae. Zif-eu tsawrhaq taef-aer aqcawq-anr lavzif-eu jawqlawr jawrlawr bifnya-eu mae. Heqbyaer deuvma 10 deuvzaq 25 ngeur nar, aqduimaf nae mircif khawf gui ma lawq. Aqdui Kalizaq deuq naeq-aer cawqcawq taf-eu heu taqbyaer laer, aqcawq uqduq tanqnymr maqdav guiqlanq shartav gar maqir deuq lof-aer taqdaef aer nga. Teumirnae aqdui zifduq Kalizaq naeq-aer cawqcawq taf-eu heugar deuq nae danqbae kar-euq hawr nae, aqdui zif ma laer nar aqcawq-anr lavzif nya. Aqdui maqzif nar aqcawq-anr khawfni maqlavzif nya lawq. Naqba nyiq gui ma tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq-aq binoeq poeq mawf-a. Aqyawfmaf-anr ciqpoeq naeq-awq. Yawqhar yawqha dzoeqdzaq nuinoeq nae mr. Aqcawq-anr dzoeqdzaq nuigaq nae mr. Tsawrhaq tiq ghaq-anr noeqpoeq-awr ciqpoeq ngae, aqdir aqmar nuima-anr nae khoerjeq heujeq laer tsaqtsov-awr, tiq ghaq maqmawr gar hawr-eu aqcawq-euq maeqshi ciqpoeq naeq-awq. Ok, nawq naeq-aer heu bala ngaq siq byanni yaerbof dzawlar-eu gar tiqkawv lof-aer yawqjawr navluf larcawq naeq-eu tsawrhaq jawr ma laq? Maqjawr laq? Teugar nuir ghaq aqsur ghaq nae yawqpov navluf nawq nae larcawq naeq-eu tsawrhaq jawr ma laq? Larcawq khawf ngeur nawq nae dzawcawq pyeufnaeq laf-eu, puq-anr nae tiqkawv lof-aer oe, hawqdzaq lo keudziq lo ngawq-eu tiqkawv lof-aer daqcaw shaqcaw naeqlaf-eu tsawrhaq jawr mae-aq? Aqnymr bae guiqlanq huiqma aernaeq sher nawq-eu cawq bae. Ngaq nae aer lof maqngeur-eu lawr, aqjeq mirnae guiqlanq huiqma aernaeq lawr. Ok, aryamq tiqpeu bif-eu haeq aernaeq sher. Khoerbav jawr-a laq? Aernaeq ma, nawq-eu gardzer jawr ghaq aqjox noeqpoeq nya aernaeq sher. Haeq ngar aernaeq nya. Ghawqmya pov aqcawq-anr bae aer-eu khoer-aq, guiqlanq ma de, saqlaq ma, saqlaq ma deuq-or jeq, yaerbof yaerdawq maeqnaeq laf-eu teudawq aer-aq yawawq-a. Tov-awr ni yawqjawr navluf nawq naeq-aer lor ur ur lar-awr nae nawr dawq ghofdov gar kawrli ni narhaq naeqlaf khoer-aq guiqlanq ma laer aerkhof-eu khoer-aq, par shaq dzaeq-a siq ngeur mir-a laq? Teumirnae haeq aryamq bifnaeq ma lawr, nawq cawq-anr aernaeq sher dawqpae nuir-eu ngeur nar. Shafdawr saef mir-a, nawq cawq-anr bae ya aernaeq-eu, nawq paeqzaq naeq-aer yalar-eu ngeur nar, nawq paeqzaq-anr bae guiqlanq huiqma de laer ya aerkhof naeq-a. Ngeur mae laq? Aqsurghaq guiqlanq huiqma laer aer-eu arciv yawshaq nya laf baqdir sher. Tiqghaq taef lor, or, yawqha navluf yawawq nga ma-iq. Har jeq laer, aqgeu jeq laer, Ngar khawfni yawmuir paq-aer naqbawr ciq khmr nae narhaq ma, yawqha navluf maqgaq jeq-a. Aqjeq ardov saqlaq aer nya-eu, heu-aq ngar lokeu ngawq gar yawqjawr nav dziqdziq-aer oe mirnae ngaq-anr bae guiqlanq huiqma laer ya aernaeq-a jeq-a lawq. Aernaeq dzeur ma nawq. Maqaer naeq-a siq. Aqkar nawr dzaw ghaq-anr nae aernaeq ma jeq. Nar, nawr ghaq lawr nae saqlaq-awq, aqyawf bae aqjeq laer guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq nmr. Aqyawf myavpyawq hawr nae tiqpov aernaeq sher. Heugar jawr ngae janr-aq awq dzaeq-a. Tov mar mar dir, nawq-eu tersar aqyawf naqbawr gaqler ni bingaeq ngeur nar arcuiv shafdawr shafdawr ghae-a le. Maqngeur nya laq? Kuqbyan-anr ardzuir dzuir lar gar dur dur-aer, kuqbyan maqdan gar-awq dur dur aqjox ghae lar maqsiq le teughaq lawr guiqlanq huiqma laer ya aerkhof naeq ngeur nar, tov-aq kar nawr jan-ir de-a lawq. Ok, taqngaer lawq, smr gui ma tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq-aq, iqnan navmaqtser nyishawq bimuiq dzaeq mawf-a. Noeqtmq duq bif-awq gui-awq. Nyishawq-eu garkawv noeqtmq-eu jeq-aq, iqnan daef-eu mawqtawf dur mae. Nyishawq garkawv noeqtmq-eu jeq maqjav-eu tsawrhaq-aq, iqnan yawdaef daef-eu ghaq maqanr, laqkhaq maqcaer-a. Nyishawq garkawv aqkar karzir garkawv noeqtmq-eu jeq bif-eu heu-aq, sheuqghae-eu tsawrhaq yamr-eu gar uqdzan tiq hmq mae. Teumirnae noeqtmq jeq bifnaeq-awq, ghaq bifnaeq-awq, heujeq tsawrngoer sanqbof-eu gardeur bae hawler-eu ngeur nar tiqghaq coq-ir ngae, tiqghaq gheu tur nya mae laer aertaq-euq dawq pyeuf nga lawq. Oeq gui ma tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq-aq, yawqha-euq garkawv bi narhaq mawf-a. Aqyawfmaf-euq garkawv narhaq naeq-awq. Tsawrhaqzaq naeq-aer cawqghoer ni aqyawfmaf-euq nuima yasiq yamawr nya-eu mae. Tsawrhaq tiqghaq-euq nuima siqnya larni gharduq heudeuq siqnya-awq. Aqyawfmaf ja-eu, aqyawfmaf sharmawf-eu, aqyawfmaf noeqtmq luf-eu, aqyawfmaf uir-eu, aqyawfmaf bawqtov tov-eu garkawv heudeuq yasiq nya-eu mae. Arlawq narhaq naeq-awq laer uqshoe aer gar tsaqler mir-a lawr naqbar nga. Tsawrhaqzaq-aq, aqgeu paw yacan ghae-eu maqsiq nya. Garma toeqmaeq naeq-awq. Aqcawq aqgar aqjox-aer ya ir la laer siqnya ngae, sheuqghae-eu tsawrhaq aqgar aqjeq ghae-eu ya ir la laer yasiq nya-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq-aq, garma-anr yasiq nya-awr, garma-anr yacan-eu uqtaf, garma yamaeq nya-eu mae. Teumirnae arpyar lawr, aqgeu jeq mirnae nawr janr-eu jeq teu janrluf le laer aqduimaf sheuqghae-eu tsawrhaq ya aernaeq nya nga. Yawjeq maqjeq yaerbof dzaw le ngeur nar, nawr aqjeq mirnae yaerbof dzaw le la? Yaerdawq khawf nymr yaerbof dzaw ir-awq. Nawr sheuqghae-eu tsawrhaq beuq aernaeq nya mir-a lawr. Aerkhawfni, sheuqghae-eu tsawrhaq pyeuf ngeur nar, yaerbof yaerdawq khawf nymr dzaw ir-eu taef-aer maqngeur. Aqjeq mirnae nawr dzaw ir paq-aer tsaq la laer jir ya aernaeq nya nga lawr. Kof bae gui ma lawr tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq-aq, yawmawf-eu lafkhoer daefluf-a. Aqyawfmaf mawf-eu jeq-anr bae-awq. Tsawrhaqzaq-aq, yawqha za-eu jeq maqngeur nar, aqcawq-anr maqbif nya-a. Tsawrhaqzaq-aq, yawqha-anr keuvle-euq jeq huiqdzaeq doerdzaeq shaqdzaeq-awr, yawqha-euq yawlaeq-aq, aernyaf maqnyeu-a. Yawqha-euq aryamq-aq, poeqdui dui le laer noeq-eu mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq-aq, aqcawq-euq yawmawf hawmawr-awr, aqjox-aer cawba-awr bimuiq lar paq nga laer, arbar barma-anr haw-eu mae. Nawr aqcawq-euq yawmawf-anr maqhawmawr-euq ngeur nar, aqcawq nawq-euq maeqnan aqjeq mirnae ya can tae laer maqsiq nya. Jeqhu, aqyawfmaf-anr khanqlanr nga, ghawqshaq gaq nga laer siqler-eu ngeur nar, nawq-euq maeqnan can tae lar taef-a lawr. Shir guima tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq-aq, ghaq baq-ir yawawq-a. Aqyawfmaf-anr ghaq bif-awq. Tiqpov tsawrhaq tiq ghaq ircuf irtsaef lafkhoer armyan keuvni jawrcoer nga laer tser mr haw-euq, ircuf irtsaef lafkhoer yawqha taef-aer jawr-eu myan maqtser, aqcawq khawf gardzer paw jawr-awr ghaq bif nar, nyiq myav byanni jawrcoer gar yamawr-euq mae. Teumirnae กองเชียร์ jawr-eu na lawq, aqdui ghaq anr nga. Teumirnae sheuqghae-eu tsawrhaq cawqghoer mawf-eu ngeur nar, janrnya mae. Ghaq bif bif-aer yabi laejae nga lawq. Yaef guima aryamq arcuiv cuiv par shar siq deuq-a lawq. Tsawrhaqzaq-aq, arsaq yawmuiq-aer saq mawf-a. Cawba-awr yawmuiq-aer bisaq-awq. Aqcawq-anr arsaq yawmuiq-aer saqnya paq-aer cawba-euq tsawrhaq-aq, yawqha arsaq yawmuiq-aer saqnya paq-aer cawba-eu tsawrhaq jawr-eu mae. Arsaq yawmuiq-aer saqnya-euq tsawrhaq-aq, ghaqler-euq tsawrhaq mae. Aqyawf-aq, shawrjaev ni ghae, nuima keuv, ghaqkhav, nuima khaqduq ni ghae-awr maqguv-a. Yawqghaq navluf ghaqler-awr, arsaq yawmuiq-aer saqnya-eu baqmaf-euq lafkhoer urmawf-eu mae. Yawqghaq navluf arsaq yawmuiq-aer saqler mawf-a. Nar teumirnae, teughaq teulof-aer tsawqpav lar-eu ngeur nar, teulof-aer teuvlar-eu ngeur nar, tiqpov taef-aer byaerdzae-awr caev-eu ngeur nar, aqyawf-anr ghawqshaq gaq-awr nae ya cawba naeq nga. Maeqhu paw aqyawf khoerjeq lawr, lawrdzmr maqya deuv pyav deuv shav-aer ya of lar ngae nan khawfni of lar nya, ya can ngae ngae khawf can nya paq-aer, aqdui aqcawq-anr bae arsaq saqmuiq nyani cawba-a lawq. Yawjeq majeq yaerdawq khawqnymr zaq maqaer tiqpov nar, dov-ir aqjeq nar khawf khar ghaenya-eu lof-aer saqmuiq ma de. Aqyawfmaf-anr khawfni aryamq bif aqgeu jeq la, aqjox laeq-ir aqjeq mirnae yadov-ir la laer ngamaf ja sawr-eu jeq khawfni jav ma. Teumirnae garkawv yawqghaq navluf bi saqmuiq-awq. Maqngeur nar nuima nar nar-aer nuima bawbaw irdov ngeur nar, arma maqhuiq maqmanr lar nyani khawf pyeuf-ir, aqyawf-anr bae guiqlanq maqza ni khawf pyeuf-ir laer heulof-aer ghaenya. Ghawqmya ghaq yamawr maqyawmuiq-aer maqsaqmuiq-eu tsawrhaq khawf jawr mae de. Aqdui bi saqmuiq saef khawf maqsaqmuiq mawf-eu tsawrhaq khawf jawr-a. Aerkhawfni aqdui-eu navni jav-eu ngeur nar, aqyawf ha saqmuiq nyani cawba-awq. Aqdui-anr coeqlar deuqlar-euq jeq janr lawr khawfni, saqler-eu keuvlar-euq mirnae aqyawfmaf jir bi saqmuiq-awq laer heulof-aer ghaq bifnaeq mawf mir-a lawr. Ghoeq guishaer tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq-aq, aqcawq naeq-aer daeftaf jawrtaf mawf-a. Daeftaf jawrtaf duq bif-awq. Cawq cawq ghoer-eu 100% nuinoeq zmq-awq. Tsawrhaqzaq-euq lafkhoer cawqtaf nya-eu 1% povmawr nae 100% aryamq bif-awq. Miqyaer tsawrhaqzaq-anr bae-euq nar, daeftaf jawrtaf ni nuima tsaq-eu mae. Tsawrhaqzaq yawqha taef-aer maqdaef mawf maqjawr mawf-a. Aqcawq naeq-aer daeftaf jawrtaf mawf-eu mae. Arsaer tiq saer yadaq nar, arsaer dawqtawvluf cawdaq-eu mae. Naqba tser jir guima tiq nyiq smr. Tsawrhaqzaq hawgeuf dzawgeuf duq pov-a. Dzawgeuf-eu duq pyeuf-awq. Tsawrhaqzaq yagaq-eu jeq myav maqtser, yamawr-eu jeq-euq maeqnan mrcaw-eu mae. Aqmyanluf guiqlanq dawqmaeq-awq. Mawqdui duilar-awr nae taef-aer dawq zmq. Ngar Kali-anr dzawgeuf-eu lof-aer, nawmaf khawf ngaq-anr dzawgeuf-awq. Arsaq saq-ir-eu keuvlar ma lawr. Haeqgar teu bae, kawrkar-eu bae haw ngeur nar, cawqcawq ghoer-eu 100% nuinoeq teu hmq bae arcuiv cuiv taef-aer hawlar ma. Aqjeq laer mawf nga aernar, nawr hawr nae ngar beugar-eu jeq-aq 100 jeq jav nga lawr lawq. Aerkhawf ni nawr hawr nae ngar durler-eu jeq 1% taef-aer tiqjeq taef-aer jav-eu ngeur nar, tirdaq-aer cawqcawq-eu gharduq arnyaf nuima gm nya-eu jeq khoer-anr bae hawtsov-awr nae lawr, beugar-anr jeq-aer ghaq bif maqngeur lawr. Arnyaf durler-eu jeq-anr ghaq bif-awr nae ghaq 100% dawv ghae jer. Nar heulof-aer ghae ngeur nar, aqdui khoerghaq naeq-aer cawqcawq nya mir-a lawr lawr. Iqnan sarkaq heulof ghae lar maqngeur nya laf. Heughaq naeq-aer-awq cawq paq-aer ghae, heujeq heujeq, heughaq naeq-aer maqcawq paq-aer ghae nya. Aqjeq mirnae nar, heughaq khoerjeq heujeq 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 ghae mirnae, heughaq-awq ni heulof ghae nga. Aqdui-euq myavkhaeq-aq, tov lof-aer beugar-eu jeq pov ngeur nar, tiq ghaq naeq-aer cawq taf paq-aer maqghae-a. Aerkhawf ni aqdui Kalizaq pyeuf-eu heu-aq, uqduq tanq-eu zanr taef-aer tawq-eu maqngeur. Kalizaq ngeur nar, aqgeujeq bae aqyaer taqhuiq-a jeq laer, cawqcawq taf-eu gar, cawq ghoer-eu gar, Kalizaq pyeuf-eu lafkhoer nae poeqdzaeq dzaeq-eu jeq aqjeq-a jeq laer, ghoer gaq-eu tsawrhaqzaq-a. Teumirnae, aqsur-aq noeqtsaev le. Heupov lar-euq heu lawr ghoeq siq bala marmar nar nawmaf ngaq pov dzawdzeur-aq de. Tsawrshuif tiq ghaq-ir taef khawf ni maqpov lanq ngeur nar, pov za-awr nae of-ir. Aqsur-aq cawq yawshuif pov ma laer arpyar daqtaq-iq. Aqhur parya maeq pov jeq nga, ngaq laf byanlar taef nga siq-a lawr. Aermawf ngeur nar, aqdui zaqzaq nanq maqpar ngeur ma, zaqguq aerma shafdawr coer-eu taef-aer khawf maqpar ngeur ma. Teumirnae tsawrkhav khavlar-eu ngeur nar, aqdui aqcawq naeq-aer cawq ghoer dzaw kar-eu tiqpov par-aer maqsiq. Maqsiq lawr. Nawr yaerbof dzawlar gar yasiq nya-euq cawq heu, nawq naeq-aer tiqnan Miqyaer-euq gar tiqjeqpaq yamr-eu paq-a lawr. Guiqlanq tiqpov shar ma-a lawr. Aqda Miqyaer-awr, ngamaf nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Guiqlanq huiqma Aqda Miqyaer-or, ngaq ha cawqnanr paq-aer maqghae-eu lawr khawf, Aqda Miqyaer-or, nawr ngaq ha-anr gaq-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali ngaq ha-euq gharduq bi kamq shir naeqle-euq guiqlanq huiqma. Aqda Miqyaer-or, ngaq ha maqcawq nanr paq-aer ghae-eu tsawrhaq-anr nawr cawq naeqlaf-awr, nawq-euq cawq laer sawr naeqlaf-eu shaevdzeuf khoer hmq Aqda Miqyaer-or, ngaq ha-euq lafkhoer jir ni bi urlar naeqlaf. Aqda-or, ngaq ha yawqha-anr dawqpae taq-awr nae maqngeur-eu aerkhawf ni, yawqha-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq aqjeq mawf-awr nymr nga. Hawr nae Aqda Miqyaer-or, ngaq ha aqlaf cawqja-awr nae yawqha-euq navni jav-eu jeq mrpeuq sharpeuq ni cawq ghoe-awr nae nawq naeq-aer tiqkawv lof-aer nawq-euq gharduq mrnya ni khawf ni nawr cawba naeqlaf. Haeq gardeur bae jawr-eu aqsur ghaq maqkaq, tsawrhaq-anr guv-eu, tsawrhaq naeq-aer maqngaeq cawq peuq-eu shaevdzeuf laf maqngeur nar, yawqhar yawqha maqnoeq poeq-eu mirnae aqcawq naeq-aer cawq maqcawq ir peuq-eu nuinoeq khoer anr-eu nar, Miqyaer-or, nawr tseuvdzae-awr nae yurdzae naeqlaf. Ngaq ha heugar yaerbof dzawle-eu heu-aq, nawq-euq dawq nuinoeq lafkhoer siqnya taef-aer maqngeur. Aerkhawf ni, ngaq ha tiqkawv lof-aer cawqcawq tafle-eu aryamq bipyeuf naeqlaf. Aqda Miqyaer-or, haeq nawq nae tsaqtsov-eu tsawrhaq deuq heugar jawr-eu ngar sanq-aer, Miqyaer-or, nawr maeqhu paw mr laer ghae-eu jeq mr-eu tsawrhaq aqsur ghaq khaer ngeur nar, tsawrhaq yurdzoer naeq lawr. Heugar deuq-anr nae พันธมิตร Miqyaer-euq gar mr-eu cawq bi povmawr lawr. Yawqha tiq ghaq taef-aer shaq-eu maqngeur, yawqha tiq ghaq taef-aer heunav taef-aer mr maqngeur. Aerkhawf ni, cawq gmr-awr nae mr davlef nya ngae keuvni Miqyaer-or, nawr sheuqghae naeqlaf siq. Cawq yawshuif pov ma laer nuitsaev biftaq-euq tsawrhaq-anr bae khawf ni Miqyaer-or, nawr lar-or aryamq khawf pandanr naeq lawr. Ngaq ha yawqghaq navluf tiqkawv lof-aer cawq ghoer ngae, tiqkawv lof-aer gaq ngae tiqjawr, heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali-euq zaqlanr nga laer byacaevni bimawr lar lawr. Hawr nae ghaqnaq zaqnaq-ir tiqjeqpaq ya sharnoeq, tiqjeqpaq garkawv ya shawq lawr nar khawf ni Miqyaer-or, nawr jawr nae aqyawf ghaq aqyawf-anr bae par sheuqghae naeq lawr siq. Dawqtawvluf Yeqsur tsawrmyanr ghoer nae guiqlanq shar-eu ma.